Даранца такфир дан деза, дар бохург пачхьалкх бохург ду, ша вехаш волу меттиг ю-кх иза, мохк бохург ду-кх иза. Махкаца такфир дан деза, мохк керстанийн мохк балахь. Мелло керста ву, ткъа бусулба мохк вайн ма-хааре бан а бац, цаьрга хетташ тӀаккха. Бусулба мохк, шен оцу махкахьа Делан низам дӀахӀоттийна болу мохк бусулба мохк лоруш бу вай динехь. ТӀаккха, соответственно, бусулба мехкаш вай доцуш ду, бусулба нах болуш мехкаш делахь а, амма бусулба мехкаш вай доцуш ду, цунаха цара хӀун олу, и мохк а керста балахь а, мел волу саг а керста лоруш ву, вайна цуьнгара билггал далил саццалц иза бусулба ву аьлла, иштта олу цара. Амма иза тиларч ю, цхьа шеко яц, цу тӀехь Ӏеламнаха билггал дина, ша мохк а вайн ма-хааре, махкаца доьзна дац ислам дин, сега ислам дин махкаца доьзна дац. Мохк керста хилча, масалан, мохк бусулба а волуша, мохк бусулба а болуша, хӀинца, бусулба пачхьалкх а йолуша, и мохк бусулба лоруш болуша, цунна паччахь ду-кх вай, бусулба а волуш, закон бусулба а долуша, хила йиш йолуш ду, чохь Ӏаш долу мел долу къам керста а долуш. Иштта хила йиш йолуш ду. Муха хила йиш ю иза? Тахана, масалан, вайна муьтӀахь хилла, вай царна тӀом ца беш, вайна шаьш муьтӀахь хир бу, тӀом бан шайна оьшуш бац, шаьш шайн дин тӀехь, шайн мукъарло а яйти, шаьш шуна налог дӀа а лур яра аьлла, вайн куьг кӀел деана долу латта дуй. И латта, и мел болу нах шайн дин тӀехь буьтуш бу, масалан, керста хуьлийла уьш, жуьгти хуьлийла уьш, я цӀеран Ӏибадат деш хуьлийла уьш. Уьш шайн дин тӀехь мукъарло йина буьтуш бу, амма царна тӀе гӀоттош ву саг, закон дӀагӀоттош ву цига. ТӀаккха и бусулба мохк хуьлуш бу, амма нах мел берш керста хуьлуш бу. Иштта цуьнан бӀостанехьа сурт хила йиш йолуш ду вай. Цуьнан бӀостанехьа сурт хила йиш йолуш ду. И муха хуьлуш ду? Масалан, бусулба нах бу Ӏаш, цаьргара керста наха тӀе а баьхкина, и мохк хьабехкхи-кх. Мохк хьабаккхар хӀун ду, паччахь дӀавехкхи, тӀаккха вай низам а хийци-кх цара, шайн низам хӀоттий-кх цара вайн. Амма и бусулба нах шайн дин тӀехь буьтуш бу цара. Я керста дин чу бовла а ца боху цара цаьрга. Ткъа оцу махкахь и нах Ӏийнера аьлла, я оцу махкахь севццийра уьш аьлла, и мохк буса керста баьллашехьа, цига севццийра аьлла, и нах керста хуьлуш бац. Цхьанна Ӏеламнаха баьхна дац иза. Уьш мел берш керста хуьлуш бу, оцу махкара ара ца бовла аьлла. Цунаха цхьа бух болуш хӀума дац иза. Вайна бусулба саг бусулба муха хета везаш ву? Делан Элчано ма-хеттара хета везаш ву вайна тахана. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а хьадисашкахь деана ду: «من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا». Делан Элчано аьлла-кх, вай деш долу ламаз деш саг хуьлахь, вай доьрзучу агӀор къиблате дӀавоьрзуш саг хуьлахь, вай урс хьаькхина долу жижиг дууш хуьлахь, аьлла-кх Делан Элчано. Масала, и бахьанаш ду-кх цо дийцина бусулба хета. ТӀаккха кхечу хьадисехьа, масалан, Дела стигалахь а ву, хьо элча а ву аьлла, мукъарло йинчуьнгара лайнера къобалдина-кх цо ислам дин. Делан Элчано дин агӀо къобалдичхьана девлла вай. Тахана, масалан, хьо цхьанхьа Гуьржийн махкахь ву хьо, масалан. ТӀаккха я Нохчийчохь ву, башхалла яц. Я хуьлийла хьо цхьанхьа Россияхь, масалан. Хьуна, масалан, хьуна бусулба дин хьагуш болу нах буй, коьртахь пес ю цунна, маж ю цунна, муьлхха Ӏаламат ю и бусулба ву аьлла. Маьждиг чу воьдуш ву иза, духар ду цунна тӀехь, зуда хуьлийла иза, масалан, хиджаб ю цунна тӀехь и так далее. То есть цунна сифат куцаш дуй, муьлхха куц дуй, бусулба динан указывать деш долу куц дуй, оцу куцаца хьуна саг бусулба хета везаш ву. ТӀаккха, масалан, я, масалан, хьо цхьа шиъича баьржина меттехь ву хьо. Шиъича баьржина меттехь валахьа, хьуна ослунгахь уьш шиъича хетар бу, дукхахберш шиъича балахь. Амма хьуна бусулба сифат гучудели хьуна цхьаьнгара. Вай санна, масалан, духар лелош ву иза, вай санна маж ю цунна, дӀадехкан мекх ду цунна, масалан, боху вай. ТӀаккха пес ю цунна, къаьсташ ву суннатехь вуй, масалан. Иза хьуна бусулба хетар ву. Хьо Иранехь валахь, масалан, боху вай. ТӀаккха цунах иштта хьо Францехь валахь башхалла яц, иза хьан вогӀуш саг ву, цара дуьйцу хӀуманца хьо Францехь хьан вогӀуш ву. Хьуна гуш ву бусулба саг вуй, миллион процентов хаьа хьуна бусулба саг вуй. Дера духар ду цунна, масалан, куц ду цунна, пес ю цунна, там, хиджаб ю цунна, истехь йогӀуш зуда ю цунна бусулба, масалан. Иза цара хьан дуьйцу хӀуманца иза хьуна керста хета везаш ву. Хьуна хьан гуш валахь иза бусулба волуш. Керста хета везаш ву хьуна иза, цо иза экзаменах чекхваллалц. И церан Ӏакъидат тӀехь вуй хьуна хаалц. Цунах и цхьа бух болуш дин дац иза. Бух болуш дин дац, и Делан Элчанера, я цуьнан сахьабашкара деана дин дац иза. Хьуна бусулба саг бусулба муха хета веза, цуьнгара хьайн дин ган ма гиннехь хета веза. Цуьнгара хьайн дин билгал ма даьлла. Я ламаз деш го хьуна, я шахӀадат далош го хьуна, я къиблате воьрзуш го хьуна, я, масалан, духарца вевза хьуна, башхалла яц, муьлхха долу хӀуманца хьуна иза бусулба хеташ ву, валлаху аӀлам. Я понял. Смотри, вот ты говоришь, тот, кто по дару даёт, у него нету основы. Как я знаю, я лично читал, Имам Ахмад, это егошние слова, по теме хукм по дару, он говорит там, любой человек, который вышел из какого-либо народа, тот из их числа. Ассаламу алейкум. Хаттар дан йиш юй? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Йоьхна, ахи, баракаллаху фик. Масалан, хӀинца арахь цхьа керстаг вуй, керстаг ву аьлча нийса ца хилий аса хӀинца, масалан, француз хилийла, англичанин хилийла, цо тӀе а веана, ассаламу алейкум аьлча, салам дуьхьал хьаэца дезаш ду цуьнгара, я хьо бусалба ву, вац аьлла хатта дезаш ду аса цуьнга. Я интернет чохь нисло цхьа сурт, бусалба нехан стаг вац и, окхерахь стаг хуьлу европейча. Цо салам ло, салам хьаэца дезаш ду аса, я хатта дезаш ду аса цунна дуьхьал, хьо бусалба ву я вац. Баракаллаху фик. Иски хьуна, масалан, хьагуш долу хӀуманца цхьаьна иза, цхьа мелла бусалба хила йиш ю аьлла меттиг балахь, хьайн паргӀат салам хьаоьцур ду ахь. Ахь муха дийча, ахь салам хьаэцар хьуна къа хир дац цигахь муха дийча. Амма хьуна билггал керста вуй хаьа иза, масалан, салам хьалуш хьуна, ахь хаттале бахьана ас. Хьуна билггал керста вуй иза хаахь, ахь цуьнга ва алейкум эр ду. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шайн керстано, жуьгтано шайга салам делча, ва алейкум олийлаш аьлла Делан Элчано. То есть цаьргара салам хьаэцар, и вам тоже того боху ду-кх иза. Иза ала йиш йолуш ву хьо. ТӀаккха, амма, масалан, хьуна билггал дац, иза хила а мега, ца хила а мега аьлла, масалан, бусалба керста хила а мега, ца хила а мега аьллачу меттехь хьайн паргӀат салам хьаэца йиш йолуш ву, ва алейкум салам аьлла. Цул тӀаьхьа хьайн лаахь хоттур ду, хьайн лаахь хоттур дац ахь. Валлаху аӀлам. Цхьа хаттар дара сан. Цхьаволчу стагана сиха наб кхета, вожа стага иштта дуккха ойланаш еш Ӏа, наб ца кхеташ. Эцу хан чохь эцу ойланаш мичахьа ойла ян езаш ю цо аьлла. Иштта бусалба динахь хьадеана хӀума дуй вай? Делахь цу хьокъехь деана хӀума дац билггал ойланаш муьлхачу агӀор ерзо еза аьлла. Иштта меттехь шен наб ца кхеташ хьал делахь хьалагӀаьттина ламаз дан деза цо. Цо, масала, ламаз дахь, цо нийса 5 минот даьлла наб кхетар ю кхунна. Наб кхетар ю, наб йогӀур ю, дӀа а ийзор ву, чу а идор ву, дӀагӀуьттичхьана дуй. Ткъа наб ша иштта хала наб кхеташ хилла хила а мега, тӀаккха, я ша гӀелло веза цо дика наб кхетар йолчу аьлла дуй. Я Дела хьахош хан ян еза цо, масалан, иза хӀинца ламаз дан керх ца долу цунна, масалан, Ӏиллаш ву иза ойланаш еш, просто ойланаш еш, дӀайоьдуш ю цунна, хӀунда ах сахьт дӀадолу, сахьт дӀадолу. Наб кхеташ яц цунна, я наб кхета дагахь яц, иштта меттехь, масалан, я Дела хьахор ву цо, я доӀа дийр ду цо, масалан, ша меттехь Ӏиллашехь, шен ламаз керахь делахь, ша меттехь Ӏиллашехь хьалагӀатта керах ца долахь. Ламаз дийр ду цо, масалан, шен Ӏиллаш волушехь ламаз дийр йолуш ма дай вай, тӀаккха хьо гӀеттина хилча, кхоччуш ял хуьлу хьуна, хьо вегӀаш волуш ахь дича, ах ял хуьлу хьуна, хьо Ӏуьллуш волуш ахь дича, эхал ах ял хуьлу хьуна, масалан, Делан Элчано ма аллара, алейхиссалату вассалам. Цунах хьо Ӏиллаш волуш ахь ламаз дийр йолуш ма ву, масалан, ца иштта, и те мо оцунах аьлла, иштта куьгаш лестор ду, имеется в виду, цхьа ламаз дӀадоьркуш, я цхьа аттахь доьшуш, пӀелг хьалдайбеш, беш, иштта хӀума лелор ду, хьо вижина Ӏиллашехь. ТӀаккха цо дукха сиха наб кхетар ю хьуна, наб тӀе а туш, шайтӀано шен болх хьабийр бу хьуна. Иштта хьал ду цунах, иза цхьа шеко йоцуш, и гур дика дарба ду ахь, хьайн хенах пайда а оьцу ахь, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь, илла билла ахь болх бахьа. Я, масалан, хьайн телефон тӀе Къуръан хьаладаьккхина, Къуръан доьшур ду-кх ахь, масалан, агӀон тӀе Ӏиллаш волушехь, хьайна наб кхетталц Къуръан доьшур ду-кх ахь, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда, кхетта. Алла реза хуьлда, баракаллаху. Хазиан, Абу Халид. Хезаш ву. Вот, можно я зачитаю кое-что и твоё объяснение этому? Ца эшам йитахь, хаттар далитахь нахе. Абу Бакр аль-Халлал, «Акида имама Ахмада», такая книга, сказал имам Ахмад ибн Ханбаль. Со хезаш ву. Так как Нахе хаттарш далуьйту, ахи, дӀавай имет сон кхар цхьаммо. Къамел деш верг. Ас дӀавоьду иза. Хатта веана вац иза, объяснить дан веана ву. ДӀадуьйцуш мотт кхечу ца хилча, кхин хӀун дийр ду, дӀа ца вай. ГӀиллакхах чекхвалаш вара со. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Хаттар дан мегар. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Объяснять дан баьхкинарш сразу дӀабайа мегар ду бу кху. Субханаллах, яа ма ду иза, лар тӀехь ша цӀе яккхарчул, просто кхидӀа дерг дуьйцур дац, ша цӀе яккхарчул дешдерг цӀе даже нийса хьаеша а ца хууш, ша цхьа хӀуманаш дийца муха вогӀур хьан вен стаг? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа хаттар дара сан, хӀун я, тавхьид тӀехь болуш болу нах бац, царах урс хьаькхна жижиг дац, и даиманаш дуй? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Машаллах, баракаллаху фик. Бусулбачу наха урс хьаькхнарг дан йиш йолуш ду вай, бусулбачу наха. Юха билггал керист буй хууш, билггал керист буй хууш, жуьгтий я керст нах эр ду-кх вай, шайн динах, имеется, дин девзаш болуш эр ду-кх вай. Цара Делан цӀе яьккхина урс хьаькхнехь, цара йинарг а яа мегаш ю, цара йинарг а яа мегаш ю. Бусулбий, я керистий, я жуьгтий эр ду-кх вай, кхоъ эр ду-кх вай. Цара билггал Делан цӀе йоккхуша, Делан цӀе йоккхуш урс хьаькхнехьа, и жижиг дан йиш ю вай. ТӀаккха, ХӀун ду хаьа, иштта ас еш яра, Аллахумма барик, нагахь санна тавхьид тӀехь волуш волу стаг вац, цо йина йолу Ӏамал, цуьнан цхьа Ӏамал къобал хила йолуш яц. Из-за этого основная масса России кхетахь, цхьа дукхахберш, цхьа галбевлла бай, цхьа, мо, цхьа шайн нийса некъ ца болуш, бом байманаш вар шаьш, бусалба шаьш, ламаз йий, марха дий шаьш, бусалба бу шаьш, болуш лелаш. Вот из-за этого интересно долуш хаьттинера ас. Эжа зӀайга леллера сан, кӀант тӀе доллуш Шамилан хаттар дара. ТӀаккха дуьйцуш вара со, дӀахедира сан, мичахь дӀахедира ца хаьа суна. ТӀаккха кериста жуьгтичо, бусулба Делан цӀе яьккхина, бисмилла даьккхина, цара урс хьаькхна, жижиг дан йиш йолуш ду вайна. Дала Къуръан чохь, Суратул Маида чохь хьахдина ду иза. ТӀаккха, масала, динах воьхна волу саг вуй, динах воьхна волу саг. Бусулба ву ша бохуш, динах воьхна саг велахь, билггал динах воьхна иза велахь, цо урс хьаькхнарг яа йиш яц. ТӀаккха мушрик вуй, цхьанна динах тешаш воцуш волу. Цо урс хьаькхнарг яа йиш яц. ТӀаккха я, масалан, цхьа мо атеист дуй цара, атеист. То есть кхидӀа болуш болчара урс хьаькхнехь яа йиш яц. И именно вайна магийнарг бусулбачу наха, ламаз деш волуша, Дела цхьаъ веш волуша, элча бакъ веш волуша, бусулба болуш болу нах буй, цара урс хьаькхнарг яа йиш ю вайна. ТӀаккха вай ма-аллара, керста жуьгтичо, шайн дин девзаш болуша, цара урс хьаькхна, бисмилла даьккхина, урс хьаькхнарг яа йиш ю вайна. Но иштта болу керста нах тахана жуьгти боцуш буй вайна хууш ду, урс хьокхуша бисанна керста нах я жуьгти бац тахана. Урс хьокхуш. Староверш олу царах, уьш бу бисанна, Грузияхь цхьа жима дакъа ду олу царах, там, по-моему, Италияхь бу моьтту цхьа жима уьш. Амма дукхачу хьолахьа староверш боцуш бу, тӀаккха и, соответственно, вайна буьйш берш бусулба нах бу. А бусулба наха, иза ламаз деш хилчахьана, бусулба хилчахьана, Делах, элчах тешаш хилчахьана, цо урс хьаькхнарг яа йиш ю вайна, валлаху аӀлам. Муха вариант ду хьан, вероубеждение нийса ца хилча, урс хьокхуш долу, цхьа еш йолу Ӏамал Аллахо ша къобал яц ма бан, из-за этого цхьа дукхахболу нах хьокху Россия, цхьа шайн вероубеждение нийса ма яц кхеран, дукхахболу шен яц. Из-за этого любой меттехь жижиг духкуш хуьлуш халал аьлла язна хьакхана шаьш, типа, ламаз деш хилчахьана, типа, шаьш. Шайн ламаза даже, шаьш деш долу ламаз даже перевод ца волуш, дӀа а хӀуьтту нах бу ламаз деш. Из-за этого цара урс хьаькхна яа, урс дан жижиг, точнее, насчёт этого, аренца Ӏаш ву со, из-за этого хаттар церан дан мегаш ду те дац. Кхийтар со, хӀинца дика кхийтар со ахь дуьйцуш дерг. Хьажал, ша хӀинца, масалан, но ламазан перевод ца хаарел бусулба саган керстанал тӀедожош ма дац вай. Цо ша дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаарел. Иза цхьана меттехь бехкам бац, я цхьана Ӏеламнаха аьлла дац, иза цо ша дуьйцуш дерг хӀун ду хаа деза цунна ламазехь, масалан, иза бусулба хетийта. Иза цхьана Ӏеламнаха хӀоттийна бехкам бац. ТӀаккха цунна ла илаха иллаллах хӀун бохург ду хууш хилчахьана, цунна маьӀна Дела цхьаъ вар, цунна хӀун бохург ду хууш хилчахьана, цунна ламаз кхочуш хир ду цунна. И ламаз перевод ца хаар аьлла, иза керист хуьлуш вац. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, масалан, хӀинца шаьш, ша разный убежденеш йолуш элира, разный убежденеш йолуш шаьш чӀогӀа бусулба а хилча, лелаш нах ма бай аьлла. ТӀаккха и убежденеш, масалан, тайп-тайпана хиларх, уьш бусулба хилчахьана боху ас юха тӀаккха. Уьш бусулба хилчахьана, ислам дин чохь уьш хилчахьана цара урс хьаькхнарг а уьш ю. Иза бидӀат деш валехь а, масалан, боху вай, бидӀат деш валехь а, я, масалан, цхьа отклонение йолуш иза валехь а, масалан, там, мурджиит ву иза, масалан, там, такфирист ву иза, масалан, там, башхалла яц иза. Иза отклонение йолуш валехь а, цо урс хьаькхнарг а мегаш ю, иза а мегаш ю. Иза динехь мел ву, иза бусулба мел ву. А бусулба воцург, бусулба динах воьхнарг, ламаз Ӏаддитина, масалан, ламаз деш воцуш саг, цо урс хьаькхнарг а йиш яц хьан, масалан. Я, масалан, шиит ву-кх, масалан, билггал шиитчун ма хаьара, уьш Делах бевлла нах бу, шайн дин долуш нах бу, цара урс хьаькхнарг а йиш яц. Я, масалан, Делаца накъост веш цхьа нах бу, масалан. Дела воцуш кхечун кхойкхуш, кхечун сужуд деш, кхечун Ӏибадат деш, масалан, нах бу, бусулба бу шаьш бохуш. Цара урс хьаькхнарг хьан а йиш яц. Ткъа и ду вай дуьйцуш дерг, иза ислам динехь мел ву, и дин чохь мел ву, цо урс хьаькхнарг а йиш ю. Дин чохь вацахь, тӀаккха иза йиш яц. Валлаху аӀлам. Всё, кхетар, Аллах реза хуьлда, джазакаллаху хайр. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, масалан, цех чохь станоко урс хьоькхуш хилча мегаш юй, цхьа 1000 котамашна? Цара урс хьокхуш елахь, бисмилла аьлла, масалан, цара и кнопка тӀетаӀош елахь, цхьа проблема яц. Масалан, и дӀахоьцуш ву, и станок дӀахоьцуш ву эр ду-кх вай шуьга, масалан, тахана, цхьа йоккха промышленность хилча, тахана хӀоранна бисмилла дохуш урс ца хьакхало, цо, масалан, патарма дӀатухучу хенахь муха хуьлу охотехь, масалан, бисмилла аьлла дӀахоьцу-кх и патарма, масалан. ТӀаккха иштта ахь бисмилла аьлла, кнопка тӀетаӀийна, масалан, и цех дӀахоьцахь, цунах тоам хир. ХӀора котаман бисмилла даккха йиш елахь, гуттаре дика хир ду, масалан, дӀайоьдуш бисмилла, бисмилла, бисмилла бохуш, масалан, цигахь. Оцу кнопки тӀехь лаьтташ саг валахь, иза гуттаре дика хир ду. Амма цо бисмилла аьлла дӀахецчхьана, иншалла, цунах кхачам хир бу, валлаху аӀлам. Цхьана вашо хаттар дара де аьлла. Дай-нанин дина долу сихьар доьзал тӀе дехьа долу аьлла. Баракаллаху фик, ахи. Вайна хууш хӀума дац цунах, дай-нанин дина долу сихьар доьзална дехьа долу аьлла. Ша сихьар переходящий ду аьлла, вайна хууш хӀума дац. Сихьр цхьа определённый болх ма буй, цхьа определённый сагана беш болх бу иза. ТӀаккха иза, масалан, мел долу доьзална иза дина хилахь, доьзална, масалан, кхин кхушний, кхара хьадаьлла долу тукхаманна, тайпанна аьлла дина делахь, тӀаккха хила мега, амма иза, масалан, цхьа дена дина хилийла, я зудчунна дина хилийла сихьр, иза цхьа ша по себе дехьа долуш дац иза. Иза иштта дина хила дезаш ду-кх. Иза берашна а, масалан, царна а аьлла. Амма вайна хууш долу хӀуманца сихьр дехьа долуш дац, валлаху аӀлам. Нагадал я муха. Хаттар дан мегар я муха. Так, сайн буччу ван сон чхьа билгалдеш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, деш могушай вай? Алхьамдулиллах, Дела къинхетам бу. Ва реза хуьлийла, баракаллаху фик. Ду цигахь. Массо бусулба нах, Дела дац, мет Ӏаш. Абу Халид, цхьа хаттар дара. Хо цхьа гӀенах сихьар гинера, хатта аьлла соьга. Иза, и хӀунда гина, гича хӀун дан деза, эр дарий аьлла. ХӀун дарий цунах? Делахь, вайна хууш хӀума дац, масалан, сихьр, хьуна гӀенах гинехь, хьан сихьр деш. Иза цхьа Дала хьуна бина хаам хила мега иза, масалан. Хьуна цхьа меттиг гучуяккха, масалан, хийла меттиг ю, гӀенах гина, и сихьр дӀадуьллина меттиг гучуяьлла, масалан. Дала хаам бина, и дӀаюьллина меттиг гучуяьлла меттигаш бу. Цундела, и муха дийча, иза, иштта агӀо хила йиш йолуш ду иза, амма хӀунда гина, масалан, хьуна цхьа хаам бан хьоьга дабдайта а гина хила йиш ю иза. Я, масалан, хьуна и меттиг билгалъяккха хила йиш ю иза. Я, масалан, и хьуна динарг мила ву гайтина хила йиш ю, цунна тӀе ван хатта, кхидерг дан, кхидерг дан, цуьнга барт баккха, масалан, бан вай. Иштта, Тайп-тайпана хила йиш ю-кх и агӀонаш, Аллаху аӀлам. И хатта аьлла долу адам дац, цо даимна цхьа ши-кхо шо дуй, чӀогӀа корта лозуш. И тахана гина ду цунна, и гӀенах гучу хенахь, и сихьар цхьа кехат тӀехь, и разный меттигашкахь цхьа коьрта рисовать дина, цхьа иштта хӀумаш гина шена элира-кх цо. Хила там бу-кх и тӀаккха, сихьар лелийна хаам беш. Хила мега, сан билггал ала хӀума дац, сан далил долуш хӀума дац, муха хилийча, хила там бу-кх иза. Иштта хуьлуш ду-кх наггахь, масалан, динал саг гучуволу, я мичахь дина гучудолу, я хаам хуьлу, масалан, хьуна дина хьуна аьлла, масалан, цатам бара бахьана билггал доккхуш иштта. Хила йиш йолуш ду-кх, муьлхха агӀо хила йиш ю, цунна гӀене хьаьжжина, Аллаху аӀлам. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Абу Халид, мел кийра волуш суна. И сихьар дина, нанин дина хилча, и суна кхочу и хӀума. ХӀинца хаттар делира-кх иза, дени, нанни дина долу сихьр беран дегӀа долий аьлла. Вайна хууш хӀума дац цу хьокъехь. Дени, нанни дина долу сихьр, масалан, ненан кийрахь волуш цунна динехь, Аллаху аӀлам, масалан, нанна дина долу сихьр беран дегӀа дер ду аьлла, вайна хууш хӀума дац, Аллаху аӀлам. ХӀунда аьлча, хӀинца доккха хӀума дай. Алла реза хуьлда. Абу Халид, Къуръан дешийта, иштта хӀун дан деза, дарехь, гӀенах гина долу сихьрийн? Муха, ахи? Къуръан дешийта деза цо, цо Къуръан деш хи мала деза цо, хӀун дан деза, дарехь? Дарба лаха деза цо уггар хьалха, Къуръан дешар уггар хьалха хьош долу хӀума ду иза, некъ бу-кх иза уггар хьалха хьош болу некъ. ТӀаккха я, масалан, Къуръан дешна хи мала а мегар ду, Къуръан деша а мегар ду, и шена ду дац, мел кӀезга билгал деза. Я, масалан, дарба деш саг велахь, шена и хӀуманаш лело ца хаьа, дарба деш волу сагана тӀе а вахана хьажа а мегар ду, иштта некъаш лело мегар ду-кх цо, Аллаху аӀлам. Дика ду, Дела реза хуьлда хьуна. И Абу Абдулла аьлла хаттар дан лууш верг мича вахара тӀе ву? Къайлавелла ма суна верири. Абу Халид, ассаламу алайкум ва рахматуллах. Иштта хаттар дара сан. Например, да-нана, иштта боккхийчарна Къуръан деша хууш ца хилча, цара иштта вай маттахь иштта транскрипция вале яздина, иштта Фатихьат доьшуш хилча ламазехь, церан ламаз нийса хуьлий церан? Баракаллаху фик, ахи. Бусалба волуш волу саг муха дийча тхан ламаз бисмилла Ӏамо дезаш ву, тхан транскрипция санна, то есть кхечу маттахь ламаз дан йиш яц цунна. Кхечу маттахь ламаз дан йиш яц. Ӏелимаш наха хӀун аьлла, цо и Фатихьа Ӏамочу барамехь дешаш хир ю цунна иза. Амма и Ӏамийна ваьллачул тӀаьхьа, масалан, Ӏамочу барамехь боху ду, масалан, и ша Ӏамочу юкъана, бисмилла Ӏамош йолу юкъ юй, масалан, цу юкъахь Дела хьахош дийр ду цо аьлла, масалан, субханаллах, валхьамдулиллах, Аллаху акбар олуш, масалан, Дела хьахош дийр ду цо аьлла цхьаболчара. Амма и Фатихьа Ӏамда вайна ма хаара, дукха хан ца еза, и цунах иза шен ма хуьллу сиха Ӏамийчхьана ваьлла-кх и Фатихьа. Амма шен маттахь Къуръанна, вай шен маттахь ламаз дан йиш яц, шен Ӏамо аьтту болуш, валлаху аӀлам. Абу Халид, иштта Къуръан Ӏамош, кӀирнах кхузза Ӏамош хилча, и Къуръан деша Ӏамош, цхьана кхаа-биъ баттехь иштта дӀайоьлху урокаш. Ткъа эцу кхаа-биъ баттана чохь эцу юкъахь иштта и транскрипци ма яра, иштта деша мегар дуй, бисмилла? Ахи, суна ца хезира хьо, хӀинца хаттар делчо, юха волахь хаттар. И Къуръан элпаш тӀера дуьйна дӀа, Фатихьа деша Ӏамош хилча, Къуръан деша Ӏамош хилча, кӀирнах кхузза хуьлуш хилча урок, кхаа-биъ баттехь иштта дӀайоьлху урокаш. Иштта, тӀаккха эцу кхаа-биъ баттана чохь иштта транскрипци тӀехь ма-дарра, иштта дешаш мегар дуй ламазехь бисмилла? Ну, цо, масалан, шайна цхьа трансликци юьйцург, масалан, ахь Ӏарбу маттахь деша а доьшуш, гӀазкхи элпаш царний, масалан, и дешар далехьа, Иза иштта Ӏамош йолуш ма дай, цхьа а проблема яц иза. Ахь олуш дерг дуй, ахь олуш дерг ду цигахь коьртаниг. Масала, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» олуш ахь делахь, гӀазкхийн элпаш санна доьшуш ахь иза олуш делахь, иза аьлчхьана, иштта дешчхьана мегаш ду иза. Я, масалан, муха олу цунах ала, слуховой память санна Ӏамадо-кх ахь иза. Даже хьуна Ӏарбу маттахь вообще еша ца хаьа бахьана. Ӏарбу маттахь хьуна еша ца хаьа, слуховой память санна Ӏамадо ахь Фатихьа, масалан. Хьайна хьадоьшучун санна Ӏама а до я, иштта доьшу-кх ахь, цхьа а галдаьлла хӀума а дац, иштта деша йиш йолуш ду иза. Ахь юьйцучу транслици иза елахь, цуьнан санна ламаз дан йиш йолуш ду, цхьа а проблема. Ӏарбу маттахь Ӏамо деза, Ӏарбу маттахь деша деза аьлла хӀума а дац иза. Ша доьшуш ю, ша и Фатихьа дуй Ӏарбу маттахь дешчхьана. Имеется в виду, слуховой Ӏарбу маттахь дешчхьана, ахь транслици санна Ӏамадича а башхалла яц иза. Валлаху аӀлам, нийса дешчхьана. Аллахь реза хуьлийла. И дара-кх аса Ӏарбойн маттара дуй, но транскрипци русский элпаш санна яздина ду-кх. ХӀа, иза цу тӀера ахь Ӏамадичхьана цхьа а галдаьлла хӀума дац, цу тӀера Ӏамадина Фатихьа дӀадийшиш йолуш ву хьо. Масалан, ахь иза цу тӀера Ӏамадина ваьллачул тӀаьхьа, масалан, цхьанна Фатихьа хууш волчун санна, ахь иза подкрепить дичхьана, имеется в виду, сдать а дина дуй, масалан, я Къуръан хьоьхуш хуьлийла иза башхалла яц, ахь, масалан, и алхьам нийса дешчхьана, цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац, хьо Ӏарбу мотт ца хаахь, иштта ламаз дан йиш йолуш ву. Масалан, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин, Ар-Рахьманир Рахьим, Малики йовмиддин», хьан произношение нийса хилчхьана, цхьа а галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Аллахь реза хуьлийла. Абу Халид, Къуръанан коч дан мегаш дуй, арабский моттиг кхууш ца хилча? Гоч дан мегаш ду дера, Къуръан гоч дан мегаш, гоч ца дича хьо муха кхетар ду иза? Хьо Ӏарбу мотт хууш ца хилча, гоч ца дича муха кхетар ду? И гоч дина долу Къуръан, ахьа, мичара ду, муха ду хьуна хууш хилча, коьртаниг иза ду. Масалан, гоч дина волу саг нийса кхетам болуш. Цунна Ӏарбойн мотт дика ца хаьа, цунна къа дац и? Цунна маьӀна кхийча, цунна къа хуьлуш дац и? Къа хӀун хуьлуш ду цунна? Перевод нийса ца йина дера боху. Перевод нийса ца йина цара. Хьуна ваза перевод нийса йина ца йина? Не, масала боху аса, цхьа хууш ца хууш, дика арабский мотт хууш ца хууш, перевод ян мега аьлла чор со. Ӏарбу мотт дика хууш бацахь, перевод ян ца мега ша. Перевод ян ца мега. Ӏарбу мотт хууш хилар сов, Ӏарбу мотт хаар аьлла перевод ян ца мега даже Къуръан. Ӏарбу мотт хаа беза цунна, тафсир довза деза цунна, Ӏеламнаха хӀун аьлла хаа деза цунна цу аятехь. Ӏарбу мотт цунна бовзар бевзаш цо, масалан, перевод ян водахь, хийла гӀалат дийр ду цо Къуръан тӀехь, цунна маьӀна тӀехь. Кхетий? Цундела Ӏарбу мотт хаа беза, Ӏарбу мотт хаар сов, тафсир хаа деза, гоч дан воьдуш волу сагана. А гоч дина долу Къуръан деша мега аьлла кхеттера со. ТӀаккха, амма гоч дан ца мега шена Ӏарбу мотт а, тафсир а девзаш дацахь, валлаху аӀлам. Абу Халид, кхин цхьа хаттар дара сан. ХӀинца вай цӀахь йолу яа хӀума шецара, шиш хуьлий, кхин хуьлий. И цхьа яа мегаш юй хӀумаш? Бусулба нах Ӏаш болу меттехь долуш долу жижиг а, яа хӀума яа йиш йолуш ю аслунгахь. Бусулба нах цигахь балехь. Бусулба нах дукхах болу меттиг юй, масалан, аххал сов бусулба нах цигахь балехьа, и цигахь долуш долу даар яа мегаш ю, яа хӀума яа мегаш ю, жижиг а даа мегаш ду, муьлхха хӀума яа мегаш ю, хетта оьшуш дац. Амма, масалан, керста нах болуш йолу меттехь хьо валехьа, дукхах болу нах керста нах болуш меттиг иза елехьа, цигахьа хатта дезаш ву хьо. ТӀаккха, масалан, шиӀийча балехь, дукхах болу нах шиӀийча балехь, цигахьа билгалдан дезаш, хатта дезаш ву хьо. Амма дукхах болу нах бусулба нах болуш меттиг хилахьа, цигахьа хатта ца хоттуш яа йиш йолуш ву хьо, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда. Алла реза, масала, хайр, баракаллаху фик. Абу Халид, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Хаттар дара сан. Масала, Ӏуьйра ламаз, маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз, жамаӀат хьалхаваьлла ламаз деш волуш, Фатихьа дешначул тӀаьхьа сурат доьшу-кх чӀогӀа. А делкъий, малхбузий меллаша доьшу-кх. А делкъий, малхбузий хьо Фатихьа деш ваьллачул тӀаьхьа сурат меллаша доьшуш ду я дац, я Фатихьа кхача ма хуьлу цигахь. Хьуна билгалдоккхур дарий, Алла реза хуьлда. Алла реза, масала, хайр, баракаллаху фик. Муьлххача ши ракаӀатал сов долуш долу ламазаш дуй, делкъа а, малхбузара а, меркӀиша а, пхьуьйра а, хьалхара шина ракаӀатехь суннат доьшу ахь, ой, сурат доьшу ахь, шолгӀа долчу шина ракаӀатехь, или хьалхара шиъ дӀадаьллачул тӀаьхьа долуш долу ракаӀатехь сурат ца доьшу ахь. Иза ду-кх суннат. ТӀаккха цигахь башхалла яц, чӀогӀа доьшуш делахь, меллиша доьшуш делахь а, и суннат ша долчу лаьтташ ду. Иза сецна ду, цундела делкъа ламазехь а, малхбуза ламазехь а хьалхара шина ракаӀатехь доьшур ду ахь, кхоалгӀа, диъалгӀа ракаӀатехь доьшур дац ахь. Валлаху аӀлам. То есть делкъа ламаз, малхбуза ламаз тӀехь Фатихьа дешчул тӀаьхьа кхин сурат деша деза бах, нийса кхийтарий со? Нийса кхийтар, хӀаъ. Муьлххачу ламазехь деша деза, башхалла яц, меркӀиш, пхьуьйра, делкъа, малхбуза, хьалхара ши ракаӀатехь доьшу ахь, тӀаьхьара ракаӀатехь ца доьшу ахь. Всё, Аллах реза хуьлда, джазакаллаху хайран. Баркалла. Сиха ца лахь хаттар. Ца доьшу, а? Ца лахь хаттар ца доьшу. Ца доьшу, аха. Хеш вуй? Хаттар ду. Нагахь санна ламаз эца хи дацахь, эца меттехь муха хила веза? Ламаз эца хи дацахь, ламаз эца хи дацахь, ламаза тайам дан деза, тайам дан деза, и ламаз эца шена хи карадаллалц. Шена хи карадинчул тӀаьхьа шен ламаз оьцур ду цо. И тайам муха деш ду, масалан, ша волчу меттехь, хьажа-хьажийна латта делахь цигахь, латтахь ша лаьттан тӀехь велахь, лаьтта ши куьг тоьхна, ши вовшах тоьхна, юха охьа тоьхна, шен юьхь тӀе хьокхур ду цо, и цуьнан царний цуьнан ламаз эцар керахь хир ду. Ламаз эца хи цунах ши цигахь дацахь. Валлаху аӀлам. Лаха дезий цо хи? Лаха деза дера. Лаха деза хи дацахь, масалан. Лаха деза цо, и лахара Ӏеламнаха тайп-тайпана дийца. Ламаз хан гӀур йоцучу хан чохь, шен дӀахьа а вахана, ламаз туька тарйойла хьожийла иза, я, масалан, татол карадойла хьожийла иза. То есть ламаз хан гӀур йоцучу юкъанна шен лаха йиш елахь, и хи лаха хьожур ву иза, валлаху аӀлам. ШолгӀа хаттар ду. Ламаз оцу меттехь муха хила веза бах? Муьлххачу агӀор верза веза ца хууш, да? Къиблат мичахь ца хаьа. ТӀаккха цо ша волчу меттехь ламаза муьлххачу агӀор верза веза цунна ца хаахь, цо хӀун до? Цо уггар хьалха шега даллачу агӀор ижтихӀад до цо. ИжтихӀад бу къахьоьгу, къахьоьгу цо шега хьегначу агӀор до. Телефон елахь телефонца, тӀаккха малх баларе, малх бузаре цунна девзаш делахь, масалан, цу юкъахь къиблат мичахь цунна девзаш делахь, цуьнан царний, тӀаккха я, масалан, хатта стаг велахь, хаттарца, если илла-билла цунна цхьанна агӀо ца карийнехь, шена мелла а нийсо хета агӀо делахь, яра юкъ аьлла, мелла а нийсо гӀоле агӀо яра юкъ аьлла, цу агӀор дӀа а вирзина шен ламаз йичхьана, цуьнан ламаз кхочуш хир ду. Цуьнан ламаз Ӏаддита йиш яц, «فأينما تولوا فثم وجه الله», аьлла Дала Къуръан чохь, шу муьлххачу агӀор дерзахь а, шун Дела волу агӀо, я, масалан, АллахӀ къиблат шун карор ю шуна, шу муьлххачу агӀор дӀадирзича, и шун къиблат хир ю шуна бохург ду иза. Шун къиблат хир ю шуна, АллахӀана оьшуш дерг а вайгара ламаз дар ду. Ткъа цунна иза лаха а лехна, цунна кара ца йинехь, цунна ламаз къобал хир ду, иншааллахӀ. Иштта хаттар ду. Цхьаммо цхьаъ дийци хьоьга, цхьаннега ма алалахь аьлла. Юха хьан нанас хьоьга хаьтти кху бара цо аьлла. Хьан нениг дийца мегий хьайн? Цхьаьнге ма дийца аьллахь, цхьаьнге ма дийца аьллахь, дийца йиш яц, цунна муха дийцича, цунна нанас хаьттинехь, дас хаьттинехь, муьлххачо хаьттинехь, цуьнга цхьаьнге хьаха ма де аьлла, цунна аманат дина дийцина долу хӀума дохадан йиш йолуш вац иза. Цунна нанас аьллахь, муьлххачо аьллахь, валлаху аӀлам. Вукхара дан кхин цхьа хаттар дара. Делкъа ламазехь иштта тайам дина, делкъа ламаз хан тӀе хилча, хи ца карийна тайам дина, йо малхбуза хан хилчул тӀаьхьа, йо малхбуза ламаз деш хенахь, йо делкъа ламаз хи кара ма диннехь, малхбузчун царна дан дезий юха? Баракаллаху фик, ца деза, если делкъа ламаз хан яхана елахь, ламаз дан ца деза. Ламаз дан ца деза, цунна тӀаьхьа дерг хӀун дара, шен хан-зама тӀекхаьчча хенахь, цо дина долу ламаз къобал хуьлуш ду цунна. Цунна кхочуш хуьлуш ду и ламаз. Цо даже, масалан, малхбуза ламаз хан тӀекхаччалц цунна хи карадохахь, цунна юха дан дезаш дац и ламаз. ХӀунда аьлча и ламаз дечу заман чохь цо иза нийса кхочушдина ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь хьахдина ду, шуна хи кара ца дахь, тайам де аьлла. ТӀаккха и цо тайам а дина, шега Дала аьлларг дина цо. И цундела цо шена тӀаьхьа и ламаз шена тӀедоьжначу заман чохь шена тӀаьхьа долуш долу ваджиб цо кхочушдина, цундела цунна и ламаз юха дан ца деза, валлаху аӀлам. Цунна кхочуш хилла ламаз ду иза. Абу Халид, хьа вистхила, вистхила, тӀаьхьа эр ду ас. Абу Халид, и тема деш хенахь, цхьа хӀуза лаьттах тоьхна куьйгаш, йох, кист тӀе кхаччалц гӀовш хьокхуш дуй ши куьйги, я тема муха дан дезаш ду, эр дара я? ХӀаъ, и, масалан, и ши куьг лаьттах тухий, и ши куьг, масалан, видео тӀехь, видео ара ма яьлла, гур догӀу иза. Ши куьг лаьттах тухий, и шиъ гӀовшах хьокху, дуьллуш волуш муха хуьлу обычно, хьо краник кӀел дуьххьара куьгаш кӀел а лаьцна, дуьллуш муха хуьлу хьо, иштта ши куьг дуьллу-кх хьайн. И ша ши куьг дуй непосредственно кисте кхаччалц. Цул тӀаьхьа юха лаьттах тухий, юьхь тӀе хьокху ши куьг, цхьа юьхь юьллуш волуш, яъни дуьӀан тӀе, амин аьлча, куьгаш хьала муха хьокху наха, иштта юьхь тӀе ши куьг хьокху ахьа, шолгӀа вахь тухий, тӀаккха хьан ламаз керахь хуьлуш ду, валлаху аӀлам. Иштта нийса кхетта сан Абу Халид, иштта тема дан ниет дина АллахӀан дуьхьа, иштта ниет вала тема дан. Иштта цхьа хӀуза лаьттах тоьхна, иштта кистар ди, иштта ши куьг дуьллу ас, юха шозлагӀа лаьтта тоьхна, юьхь тӀе хьокху ас, тӀаккха иштта тема кхочуш хуьлу-кх сан, хуьлий? Хуьлу, хьан ламаз керахь хуьлу, хьан ламаз эца ниет дан деза ахь, ламаз эца ниет дина, лаьттах ши куьг тоьхна, юха гӀовшах хьаькхна, юха лаьттах тоьхна, юьхь тӀе хьаькхча хьан ламаз керахь хуьлуш хуьлу. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлийла. АллахӀ реза хуьлийла, ахи, баракаллаху фик. Абу Халид, и цхьа хӀума ахь билгалдаккхача, и таяммум ахь дечу, и цхьана ламаза хуьлуш ма дуй, одноразовый дуй, ахь иза билгалдаккхача, ца хуучара хаар хир дара, кхин цхьа хӀума ду, хӀинца латта ду-кх ахь ламаз эца таяммум дан ниет долуш. Хьо сомнениш ю-кх хьан цигахь, жӀаьла лелла хир ду аьлла. Иштта хьокъехь чанница оьцуш хуьлий ахь иза хӀума цхьаьна билгалдаккха? Баракаллаху фик. Ша таяммума хӀора ламазан оьцуш ду, дукхахболу Ӏеламнаха хьахам ма дарий, ша ламаз керахь эца, керахь хиларан ду иза. Ламаз керахь хилар ду, суннаташ дан йиш ю цуьнан царний. Ну, важа ламаз хан тӀекхаьчча, юха иза процедура ю, иза ламаз карадой хьожий, ой, хи карадой хьожий, кара ца дахьа юха хьайн тема до-кх ахь. Ткъа цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь мел къовсам бу, гӀоле дерг, иза хала ма дац и тема дан. И тема дар гӀоле ду хӀора ламазан. Иза цхьаъ ду, шолгӀа, и ша и латтан хьокъехь дерг чӀогӀа Ӏеламнахана юкъахь къовсам болуш хӀума ду. И ша Дала Къуръан чохь саӀидан таййиба аьлла ма дай, иза саӀид боху, иза ша цхьа муха, семса латта ду-кх иза, можно сказать. ТӀаккха цхьаболчара и чан хила еза аьлла, условие хӀоттийна саӀидан тӀехь чан хуьлу аьлла. Чан боху ду, масалан, и тӀе куьг тоьхча, асар хуьлуш йолу, хьалаайвеш йолу чан юй, иштта чан йолуш меттиг хила еза аьлла. Иза елехь, конечно, цхьа шеко яц, гӀоле ду, и чан йолуш латта далехьа, цигахь дан деза тема, если иза яцахь, масалан, пустыня, песок йолуш йиста. Я ло ду, масалан, цӀена ло ду. Я, масалан, цӀена тӀулг бу, масалан. Башхалла яц иза. Иштта хуьлахьа, тӀаккха хьан ламаз ца эшча ма ца волу, иза латтан букъ буй, и латтан букъ тӀехь долуш долу, муьлхха долу латтан царний ша ослунгахь тема дан йиш йолуш ду. Но гӀолехь дерг харжам болуш хӀума далехьа, иза чан йолуша долуш долу латтан тӀехь оьцур ду ахь, валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда. ХӀун боху цара? Хаттар дийша ас. Европа йолу еврейский туьканаш чуьра продукт эца мегар дуй, цхьаболчара цу чуьра эца ца мега олу боху. Дукхахьолехьа бойкот связан. Еврейский ялахь иза. Жуьгти хилча, муха оьцур цу чуьра хӀума цо? Я еврейский бохуш, и туька егга ву те еврей боху ду те. Жуьгти иза валехь, муха дийча тахана ши харжам хилча, жуьгти туькан чуьра ца оьцуш, кхечу туьканера эца еза, цхьа шеко яц, хӀунда аьлча тахана жуьгти йоцучу туьканаш а ма ю царна гӀо деш, масала, оцу тӀамна гӀо деш. То есть шайн безам гуча а беккхина, шайн процент дӀа а луш, оха и тӀамна дӀаяхьуьйтуш ю бохуш, дозалла деш, там, Макдоналдс ерг, там, кола ерг, кхин ерг, кхин ерг, уьш, масалан, хӀун яра иза, Starbucks ерг. Уьш шайн дозалла деш, шаьш шайн вежаршна гӀо деш бу бохуш, арабевлла бу тахана. Ткъа ахь цаьрца ахь лелош дерг, иза и вопрос, и гур хьалха экономически хилла, я дин вопрос ду иза. То есть хьо хьайн динаца, хьайн бусулба вежаршца хьо мел бала болуш ву, хьо мел хӀума дан кийча ву хьо, масалан. Тахана вайна гуш ду цунах хуьлуш болу пайданаш. Цхьайолу пачхьалкхашкахьа, Ӏарбо, масалан, Египтехьа, кхечанхьа, цхьайолу пачхьалкхашкахьа полностью дӀакъовлаелла и фирмаш. Уже полный бойкот ду, хӀу олуш цунах ала, банкрот кхаьчна дуй. И, масалан, и Starbucks ерг, и Макдоналдс шайш, уьш, масалан, боьлхуш бу-кх цигахь. Бацара шаьш, иштта аьллера шаьш, вуьшта аьллера шаьш бохуша. Боьлхуш бу уьш, хӀунда бу уьш боьлхуш? Шайна зе хилла дела, миллиардашкахь зе хилла дела. Цунах тахана бусулба сага, тахана даже Ӏеламнаха хӀун олу, тахана хьуна хьалха ши туька ю, масалан. Цхьа туька къаьркъа дуркуш ю, важа дуьркуш яц. Я, масалан, цхьаъ керстан ю, важа бусулбан ю, масалан. Цхьатерра ши туька ю-кх, масалан, я продукт оьцуш хуьлий, кхидерг хуьлий. Хьан иштта харжам хьан хилча, оцу керстан туькан чу ваха а бакъо яц хьан. Бусулба саг ваха волуш, масалан, я бусулба сагига эца езаш ву хьо. Я, масалан, къаьркъа дуркуш верг ву цхьа бусулба саг, важа дуркуш вац цхьа бусулба саг. И бу дург чочуьнгара ийца дезаш, хӀунда аьлча къаьркъа дургчунна гӀо до ахь, масалан, цуьнан бизнесана гӀо до ахь, цуьнгара хӀума эцарца. Иштта хьал ду, я жуьгти, масалан, билггал жуьгти юй хууш елахь. Тем более цхьа сионисташ юй хууш, сионисташ иштта цига дӀадохьуьйтуш хир ма дай иза, цундела цу хӀуманах бусулба саг ларвала веза, валлаху аӀлам. И бойкот ларъяр дац, цунах и дукха хан еш яра. Бусулбанех нормально тӀекхуьнаш ю, церан доход кхин хьал йолу. Бусулбанех бойкот товар Ӏаддуьтий, плюс к этому, вукхана зе хиларх совнаха, бусулбанех туьканаш церан навар хьал йолуш ю бах. ХӀинца Турцехь цхьа туька яра бах, тоже, ну, цхьа юкъа иза, фабрика юкъа иза. Цхьацца яа хӀумаш еш. Церан доход хьал яла йолаелла, и цара хӀун дина, шайн белгалошна уже 20% зарплата тоьхна цара, хетий? Шайн аьтту хьал болу. Да, то есть вукхана зе хилла, а бусулбанна пайда хилла. Да. Да, иза цхьа шеко яц, хӀунда аьлча ахь тахана, ахь Starbucks-игара оьцуш ю иза, и кофе, масала. А Starbucks чу ца вахча, хьан кхечу нах чу гӀур ма вуй бусулба саг, масала. Или тем более бусулба махкахь, Турцехь, Египтехь, Саудехь, кхечу нах. Цу чу ца вахча, хьан кхечу нах ма вуй цунна тӀаккха. И, соответственно, или турецкий чу гӀур ву иза, или египетский кофейни чу гӀур ву иза. Соответственно, царна, масала, окхузахь, акхера, вайна цхьа гуш долу хӀума цхьа кӀезиг хета иза, но там 100 000 саг ву кхуза чу воьдуш. Масала, 100 000 саг акхера, царна кхечу нах чу вогӀу волуш. Вукхеран аьтту ма хуьлу цунна, соответственно, цо и царна зе дар ца Ӏаш, бусулбачу нахана пайда бо цо. Закат луш хила йиш йолуш ма ву иза. Да, иза да, тем более бусулба саг закат хила йолуш. ТӀаккха цхьа хаттар ду. Абу Халид, Ӏарбо мотт Ӏамош вара ша боху, цхьа шо хан ю боху, продвижение яц шен боху, цхьаъ первый том байна дайка, диъазза, пхиъазза юха-юха чекхъяьккхина ша боху. ТӀаккха тайп-тайпана устазаш хийцина ша боху. Шайна цунах пайда хуьлуш бац боху, хилар тӀаккха практиковать дан аьтто шен бац боху. Ахьа хӀун насихьат дийр дара шайна боху, ша саннарш кхин бу боху. Делахь, ас насихьат дийр дара. Сайн доттагӀа вицар вара, ас насихьат дара царна. Сан дакъа, сан доттагӀа вара сан, со хезаш валахь, ша вевзар ву цунна. Дика доттагӀа вара сан. Египтехьа хӀора курса, масалан, курса Египтехь баттахь цхьаъ уза хилар. Ну, цхьана баттахь чекхдолура курс. ТӀаккха и цо, масалан, кхоуза йоккхура и курс. ХӀора курса кхоуза, диъуза йоккхура цо, дуй. Валлахь, цхьа а тешаш вацара цо чекхйоккхур ю аьлча, масалан, да. Амма кхаа-диъ шар чохь чекхъяьккхира цо иза. Дакканца, дакканца чекх а яьккхира цо иза. ТӀаккха Дала хьа а диллира цунна, масалан, цхьанна а агӀор, цхьа, ну, хала дара-кх цунна иза, хала луш бара цунна и мотт, амма ман джадда ваджада олуш, Ӏарбоша хӀума ду, боккъала чӀогӀа дӀагӀиртина волу сагара АллахӀ Дала хьадоьлла аьлла. Иштта АллахӀ Дала хьадиллира цунна, Делан къинхетамца хьа а диллина, и мотт цо чекх а баьккхира. Чекхбаьккхинчул тӀаьхьа кхин дӀа а вахара иза, дин Ӏамош, факультет чекхъяьккхира, кхидерг дира. И цунаха иза дика масал ду, милла волуш са бусулба сага, дӀагӀерташ волу бусулба сагана АллахӀ Дала хьадоьллуш ду. Ткъа тахана ахь цхьа уза, шозза, кхузза иза чекхъяккхар, цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза хуьлуш ду иза. ХӀоране сразу хьа ца доьллу и Дала, цхьаволу сага зуьйш хуьлу цо. Зуьйш хуьлу, цхьаболчара курс сразу с первого чекхйоккху, цхьаболчара со второго, с третьего раза чекхйоккху. Но цу тӀехь дӀагӀерта дезаш ду вай. ТӀаккха и дӀагӀертар ду сан насихьат. ДӀагӀертар ду, там бу Ӏарбу мотт хала бац. Ӏарбу мотт хьайна хала бина хила мега, иза хала бац Ӏарбу мотт. Тахана, масалан, хьо цхьа кхечу махкахь валехьа, масалан, Ӏарбу махкахь воцуш кхечу махкахь Ӏарбу мотт Ӏамо хьо гӀерташ валехьа, дӀагӀо цу махка дӀа а гӀой Ӏамабе иза, масалан. Масалан, хьайн махкахь, хьайн ма-хетта гӀуллакх ца хуьлу хьо. Кхечу махка дӀа а гӀой, Ӏарбу махка дӀа а гӀой Ӏамабе иза гӀуллакх ду хьан. Масалан, Мисри дӀа а гӀой, я Сауди дӀа а гӀой Ӏамабе и мотт, масалан. Меттигаш йолуш ю, аьттонаш болуш бу, алхьамдулиллахӀ. Ахьа аьтто балехь дӀаваха, дӀа а вахана Ӏамийча ду, цхьа а шеко яц, два-три раза аьтто хуьлу иза Ӏамадан. Масалан, хьо цхьанхьа Нохчийчохь Ӏаш ву, цхьанхьа курсашка вахана, онлайн курсашка вахана, хьо Ӏарбу мотт Ӏамо ваьш хилча, хала хуьлу иза. Два-три раза хала хуьлу иза, масалан. Амма хьо Ӏарбу махка дӀа а вахана, хьо Ӏамош иза хилча, хьан чисто и Ӏалашо иза дӀавоьду хьо, кхин цхьа а цигахь хьан кхин цхьа а хӀума дац цигахь, хьо Ӏехо я, масалан, хьо отвлекать ван. И иштта меттехь Ӏарбу мотт дуккха дика ву хьайна. Амма ша Ӏарбу мотт хала бац, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала Къуръан атта ма-дарри, бусулбачу нахана атта беш бу Ӏарбу мотт. Жимма къа а хьоьгуш, цу тӀе дӀагӀерташ сагана АллахӀ Дала тавфикъ ло цу тӀехь вайна иза ган а гина, валлахӀу аӀлам. Хаттар дан мегар дарий? Мегар ду хьуна, ахи, баракаллаху фик. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Абу Халид, цхьа хаттар дара, цӀахь болх беш волу стаг ГАИ хуьлийла, цхьа неведомственная охрана хуьлийла, любой муртад лоруш волу стаг шахӀадат далош, цуьнан валар нисделча, и бусулба лоруш вуй, бусулба хила йиш юй? Баракаллаху фик. Ша билггал керстанал дина волу стаг цхьана неӀаролла иза керстанал динчуьра араваьллехьа, цуьнгара тоба деза, оцу неӀаролла чу ван везаш ву иза. Цо шахӀадат далийнера аьлла, тахана шахӀадат дала а деш, дуккха а шаьш бусулба бу бохуш езаш нах бу, масалан, АллахӀ воцчу кхечунна Ӏибадат деш берш бу, тӀаккха шииташ бу, масалан. ТӀаккха шиит ву, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла иза велча, цунна ислам дин сецаш дац цунна. Цо ша дина долу керстанал дуй, цунах тоба дан деза цо. Масалан, астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀ, айса, масалан, айса бина болу болх ас тоба ди аьлла, иза велла дӀаволахь, тӀаккха цунна тоба къобалдийр ду вай. Я, масалан, цо иза ала аьлла, ла илахӀа иллаллахӀ цо олахьа, тӀаккха а къобалдийр ду. То есть цо тоба а дина, цигара, я, масалан, оцу балхара тоба дина дӀаваьлла хуьлу-кх иза, масалан. Тоба дина дӀаваьлла, хьуна хууш ду иза, масалан, тоба дина дӀаваьлла цул тӀаьхьа цо ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, иза вели, тӀаккха а цуьнгара къобалдеш ду. Амма ша араваьлла йолу неӀаролла чу вала веза олу Ӏеламнаха, динах воьхна волу стаг вуй, керста а воцуш, ша ослунгахь керста а воцуш. Масалан, ослунгахь керста жуьгти хиллахьара иза, цо ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, иза велла дӀаваьллехь, вай къобалдийр дара цуьнгара иза. Амма кхузахь верг бусулба стаг ву, ткъа и бусулба стаг, масалан, цхьана неӀаролла динчуьра араваьлла иза хилча, оцу неӀаролла бен чу ван йиш йолуш вац цу динчу. Ткъа, масалан, ша элча ву бохуш лелла волу стага, масалан, цо цу хӀуманах тоба дан деза. Ша, масалан, кашан Ӏибадат деш хилла волу стагана, цо цунах тоба дан деза. ТӀаккха АллахӀ воцчу кхечуьнга кхойкхуш хилчо, цо цунах тоба дан деза. Керста эскар юкъа вахана, царна юкъахь лелаш хилла волчо, цо цунах тоба дан деза. ТӀаккха бен цаьргара иза къобалдеш ца хуьлу вай, валлахӀу аӀлам. Абу Халид, масала, хӀинца аварийна валар нисделла муртаддаге. И аварийна ша лечу хенахьа, ша цул хьалха ша динчуьра араваьлла вуй хаа а хууш, цигахь шорта нах бан буй, ну, ша валле, шахӀадат даладо-кх ша аьлла, ша динчун дохко а ваьлла, иштта валар хилча, и тоба къобалдой цунна? Ну, ас хьоьга ма-аллара, иза цигара дӀаваьлла хиллахьа, я иза, масалан, дохко ваьлла, хьуна цхьа билгалдаьлла, я цо иза валлай аьллехь, масалан, ша дохко ваьлла, ша кхузахь дохко ваьлла, кхузахь болх бар, масалан, аьлла, цо шахӀадат далийнехь хир ду, иза дацахьа, ша шен ослунгахь вуьсур ву-кх иза, масалан, гаишник волуш, я, масалан, там, не знаю, сотрудник волуш, иза цхьана авари йина веллехьа, цо бӀаьрза шахӀадат даладахь, цунна иза пайда цо бахьар бац, цо ша лелийначух тоба даллалц, валлахӀу аӀлам. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Абу Халид. Хаттар дара-кх иштта, муртад ву, цо зуламаш дина, цо кхана тоба дича, цо дина долу зуламан хьайна ца лоехь гечдан а, ца гечдан а йиш йолуш вуй хьо? Къематдийнахь? ХӀан-хӀа, хьуна цо дуьненахь дина долу зулам дуй, цо хьан саг вийна хуьйла, кхин зулам хуьйла цо. Муртад волуш дина цо иза, ну, кхана цо шен тоба дина аьлла, хӀун ю иза, шен муртад вац аьлла тоба дина, ара волу-кх иза муртадаш юкъера. Ну, хьайна дина долу зулам цуьнгара цӀа дан йиш юй? Баракаллаху фик. Ӏилманчашна юкъахь боккха къовсам бу цу хьокъехь, масалан, ша динах воьхна а волуш, адамо дина долу гӀалаташ цуьнгара юхаоьцуш ду, цуьнгара цӀа дерзош ду я дац аьлла. Хуьлийла и цӀий Ӏанадар, хуьлийла и зулам, башхалла яц иза. ТӀаккха хуьлийла и ахчанца царна, масалан. ТӀаккха иза Ӏилманчашна юкъахь боккха къовсам болуш хӀума ду, хӀунда аьлча Делан Элчан заманехь дуккха иштта хӀуманаш легна, даже шаьш элчанаш бу бохуш, нах лелла, Делан Элчан сахьабаш бойуш. ТӀаккха ялсамани царна кхаъ баьккхина болу сахьабаш бойуш нах лелла, тӀаккха цаьргара и чӀирш юхаерзийна аьлла сецна дац. Ӏумарца и Абу Бакрца цаьргара и чӀирш юхаэцна, и чу ерзийна аьлла сецна дац. Цунаха иза амире, имаме юхадоьрзуш долу Ӏилманчашна вопрос ду, ша имаме юхадоьрзуш ду, имамца хӀоттийна долу низам хир ду цигахь аьлла. Цо чу дерзо деза алахь, чу дерзор ду иза нах, цо чу дерзош дац, вай гечдан деза, вай Ӏаддита деза, хила лелла долу хӀуманаш, масалан, вай дӀакъовла деза аьлла, цо сацам бахь, тӀаккха и хӀуманаш наха гечдан деза, шайн имаман муьтӀахь хилла, валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда, диканца бекхам. АллахӀ реза массарна хуьлда, баркалла. Абу Халид, цхьа бусулба ваша вис брек, ша соединить йо бохуш хаза трансляция. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дан мегар дарий ас? Мегар ду. Со тохара хатта волуш вара ламаз вопросаш дӀадерза лаьцна. Царах ламазах лаьцна. Ламаз карахь доцуш, иштта метте хилча мусафир вац иза, цуьнан ламаз тӀе оза бакъо йий? Ну, ламаз керахь ца хилча, боху я, аьтто бац ламаз эца? Эца аьтто ца хилча цуьнан. Ну, цуьнга шен хьоле хьаьжжина хилча. Мусафир. Ну, цо шен хьоле хьаьжжина, цо муха дича ламаз дӀататта йиш йолуш ма ву иза мусафир мел ву. А мусафир волуш ламаз дӀататта дац йиш йолуш ву-кх иза. Масалан, делкъа ламаз хан тӀекхаьчча, тӀа, масалан, ламаз эца хи дац цуьнгахь, ткъа малхбуза ламаз хир ду аьлла цунна меттиг балехь, малхбуза ламаз дӀатеттича гӀоле хир ду цо. Я, масалан, делкъа хан тӀекхаьчча, малхбуза ламазан хи хир ду дац, ца хаьа цунна. Оцу меттехь цо тема а дина, шен делкъа ламаз дӀадийр ду. Шен лаьа малхбуза юха а веза, малхбуза а дӀадийр ду цуьнан царна. ТӀаккха паргӀат хир ву иза. Иза дан йиш йолуш ду цунна, иза важа ший агӀо ян йиш йолуш ву, валлаху аӀлам. Со нийса кхетта, мусафир воцучу йиш ду. Муха, ахи? Мусафир воцучу хенчохь иштта дан йиш йолуш ду, ламаз хьаэца, хи тӀекхача меттиг ца хилча. Мусафир воцуш бара, ахи, или волуш бара? Воцуш, воцуш. Дика хеш вац хьан ахийча. Мусафир воцуш валехьа, Ӏелимаш наха, масалан, наггахьа ламаз дӀататта магадина, ламаз делкъа малхбузаран тӀе, меркӀаш пхьуьйран тӀе дӀататта магадина, Делан Элчана хьадис ду Ибн Ӏаббаса деана, Сахьихь Муслим чохь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хила хӀума а доцуша, деана догӀа а доцуша, тӀебеана кхерам боцуша, я хила лазар доцуша, ламаз тӀе озийра аьлла. Ткъа цуьнга хеттинчу хенахь, хӀунда дира цо иза, я Ибн Ӏаббас аьлла, хеттинчу хенахь цо шен умматан хало хилар кхераш дира цо иза аьлла. То есть, царна меги гойча дира цо иза аьлла. Цунах, масала, хьо цхьанхьа пробка юкъахь нисвелла хьо, делкъа ламаз хан тӀекхаьчча, вахьа ворхӀ меттиг яц, ламаз эца меттиг яц, хьо малхбуза ламаз дича бен дӀакхочур вац, иштта меттехьа, масалан, хьуна наггахьа ламаз тӀе оза магош ду. Амма цхьа шеко яц, хьо тахана новкъа валлалц, хьан и дан а дина новкъа вала аьтто балахь, иштта хӀуманаш лело дезаш ду вай тахана. Бахьанаш лело дезаш ду-кх вай нийса агӀора, и ламазан подстраиваться дан дезаш ду-кх вай. Амма тахана нисделира хьо тахана пробка юкъахь нисвелла, я, масалан, цхьанхьа балхахь нисвелла хьо, я хи доцуш нисвелла хьо, иштта меттехьа ламаз дӀататта йиш йолуш ду наггахь, валлаху аӀлам. Абу Халид. Кхетта, Алла реза хуьлда. Цхьа хаттар дац со. Нохчийчу йолчу цу машенахь. Машенахь саца соцур ву со. Вуьшта и дӀайоьдучу машен чохь таяммум эцна дан мегаш дуй вуьшта? Машен чохь вочу лаьтташехь? Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. Машен чохь вочу лаьтташехь, фарз ламаз дан йиш яц. Фарз ламаз саца а сецна дан дезаш ду. Суннат ламаз дан йиш ю хьан, хьо вочу хьан лаьа тема а дина, хьайн вочу лаьтташехь, машен чуьра Ӏа ца вуьйш, суннаташ дан йиш йолуш ву хьайн малов. Амма фарз ламаз цхьана агӀора хьан дӀагӀотта йиш а йолуш, дӀагӀотта аьтто а болуш, вагӀа а вехаш дан йиш йолуш дац. Цундела фарз ламаз вахьа вуьйш дан деза, валлаху аӀлам. Къиблан тӀе вирзина дан деза фарз ламаз? Фарз ламаз, хӀа, саца а сецна, латта а лаьтташ, къиблатан тӀе оьшуш дан дезаш ду. А суннат и хӀуманаш лар ца дича а дан йиш йолуш ду. Суннат веш. Бая, суна хезира пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, говран тӀехь воьдуш волуш дина бохуш цхьа ламаз. И суннатчу ламазаш ду, ахи. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, говран тӀехь, эмкал тӀехь деш хилла долу ламазаш ша сафарехь волу суннат ламазаш ду. Суннатчу ламазаш цо ша воьдучохь шен эмкал тӀехь деш хилла. ТӀаккха къиблат ларийча а, ца ларийча а цигахь галдаьлла хӀума дац, хьан, масала, хьан эмкал дӀадирзинчу агӀор дӀа а вирзина, хьайн суннат ламаз дан йиш йолуш ву. Иза суннатчу хьокъехь ду, фарзанчу хьокъехь дац иза, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда. Абу Халид, суннат ламаз деш хенахь Фатихьа хеш дан йиш йолуш дуй? Ду хьайн лаьа, цхьа галдаьлла хӀума дац. Суннат ламаза хьайн дийнахь, иштта фарзанаш тӀехь санна дича гӀоле ду-кх уьш. Дийнахь дерг. Хьайн при себе до ахь суьйн буьйсанна деш дерг чӀогӀа дан йиш йолуш ду. Ну, хьайн луъчара дан йиш йолуш ду-кх иза, галдаьлла хӀума дац, но ша аслунгахь суннаташ Делан Элчано хаза ца хезча деш хилла, дукхачу хьолахь. Хаза ца хезча деш хилла, амма иштта-уьшта дан йиш йолуш ду, галдаьлла хӀума дац, Аллаху аӀлам. Кхин цхьа хаттар дара сан, хӀунда Поезд чохь хӀуллакх, кхузахь 8 сахьтана, 9 сахьтана некъ беш нийсло. ТӀаккха цу чу васа хьуна меттиг ца хуьлу. Оцу чуьйхьа ира оьттан дан меттиг хуьлу, но поезд боьдуш болуш, цигахь йоккха новкъарло хуьлу ламаз деш. Муха дича бакъахьара дера фарз ламаз? Охьахиъна дан йиш юй? Поезд чохь воьдуш волуш ахь фарз ламаз хьайн галлачу агӀор дийр ду, айгур хьалха дӀахӀоьттина дан йиш йолуш ю ахь, масалан, купе чохь ву хьо я коридор чохь ву хьо. И дӀахӀоьттина дийр ду ахь, и дӀахӀоьттина дан аьтто мел бу. И дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа хьан къиблат лаца мелла аьтто балехьа, мелла къиблат лоцур ю ахь, хьайн ма-хуьллу. Масалан, сахьт тӀе хьаьжна я телефон тӀе хьаьжна, масалан, къиблат, хьо коридор иштта ю, масалан, а къиблат иштта ю-кх, цу агӀор дӀаверзар ву. Или наоборот, кху агӀор ю, кху агӀор дӀаверзар, герга йолчу агӀор дӀаверзар ву. Хьан кху агӀо бен лаца йиш яц поезд чохь, я иштта верза веза хьан, я иштта верза веза хьан, я иштта верза веза хьан. Хьан кху агӀо бен лаца йиш яц поезд чохь. ТӀаккха хьайн лаца йиш йолуш йолу агӀо юй, къиблатан мелла а герга йолуш йолу агӀо, иза а лаьцна дӀахӀуттур ву хьо. Я купе чохь, я сахь иштта дӀаверза йиш яра, тӀаккха йиъ агӀо лаца йиш ю хьан. ТӀаккха йиъ агӀонах мелла а къиблатан герга йолуш йолу агӀо дӀа а вирзина, ламаз дийр ду-кх цхьана а эхь ца хеташ, валлаху аӀлам. ТӀаккха если ахь илла-билла а гӀеттина и дан йиш яцахь, тӀаккха уже охьахиъна дийр ду ахь ламаз, хан ягӀла я остановка хир яцахь. Алла реза хуьлда. Хаттар дан мегар дуй? Ден хаттар дӀадоьшу. Ассаламу алейкум. Уггар ийман чӀагӀдеш дерг хӀун ду аьлла хаттар дара шен бах. Есть ли список, с чего начать и как продолжить этот путь? Ийман чӀагӀдеш дерг хӀун ду? ТӀаккха цхьа билггала шен низам дуй цигахь, я цхьа лелош хӀума дуй цигахь боху. Баракаллаху фик. Билггал вайна хууш, цу тӀехь цхьа низам долуш хӀума дац, масалан, ийман ярдича чӀагӀло, ярдича гӀелло аьлла. Ша аслунгахьа ийманна Ӏамалца чӀагӀлуш ду. Ийманна Ӏамалца чӀагӀлуш ду. Милла а Аллахьан герга луш волла Ӏамалшца чӀагӀлуш ду ийман. Ткъа Делан Элчано аьлла, алейхиссалату вассалам, Аллах Дала хьадис чохь боху аьлла, Аллах да, и шен лай шена герга ма вогӀу, шена герга ма вогӀу суннат Ӏамалшца аьлла цо. Уггара шена дукха дезаш дерг, ша цунна фарз дина тӀедиллина йолу Ӏамалш ю, цул тӀаьхьа иза герга вогӀу шена суннат Ӏамалш ярца аьлла. Ткъа и Дала хьуна тӀедиллина долу хӀума кхочушдан дезаш ву, илла-билла. ТӀаккха и кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа Аллахьан дукха езаш йолу Ӏамалш лаха езаш ву. Аллахьан дукха езаш йолу Ӏамалш лаха езаш ву. И суннаташ ду-кх вай царах. Суннаташ Делан Элчано лелийна долу хӀуманаш ду-кх уьш. Ламазаш хуьлийла уьш, дуьхьанаш хуьлийла уьш, зикарш хуьлийла уьш, башхалла яц. Иза хьо герга, Аллахьана хьо герга вуьгуш хьан ийман чӀагӀдеш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха кхин цул тӀаьхьа хӀун ду, Ӏибадаташ дӀадаьллачул тӀаьхьа Аллах вовзар ду. Аллах вовзар ду. Аллахьан герга воьду вовзарца, Дела вовзарца. Иза Ӏилма ду, Ӏилманца доьзна ду иза. Хьуна Аллах дикох мел вевза, цунна дин дикох мел девза, хьуна хьо Аллахьан герга воьдуш. Цундела и бахьанаш ду, вайн ма хаари, Ӏибадати, Ӏилми ду-кх вай. Ӏибадати, Ӏилми, хьайн ма хуьлу цу тӀехь къахьоьгу, и низам ӀайхӀоттайш йолуш ву хьайн. То есть, и тахана, масалан, хӀора дийнахьа цхьа Ӏамал тӀетухур ю ас сайна аьлла. ХӀора дийнахь цхьа Ӏамал тӀетухур ю ас. Я хӀора дийнахьа цхьа а ди далийтур дац аса, керла цхьа хӀума довззалц аса и динехь, масалан. ШафиӀис олуш хилла-кх, масалан, шена цхьа ди дӀадаьлча, керла Ӏаьмна хӀума а доцу цхьа ди дӀадаьлча, эрна дахар сан хеташ шена шен ди аьлла дуй. И цунаха хьайна ахь хӀоттийна долу низамца, коьртаниг хӀун ду, хьо Аллахьан герга вогӀу везаш ву. Ахьа и хӀуманаш лелош ца хуьлу-кх, масалан, я Ӏамалца сов волуш вац хьо, я Ӏилманца сов волуш вац хьо. ТӀаккха хьо Аллахьан гена волуш хуьлуш ву. Я хьо цунна герга воьдуш хуьлуш ву, я хьо цунна гена волуш хуьлуш ву. Цунаха вай дахарехь, вай дийна мел ду, герга даха дезаш ду Аллахьан, валлаху аӀлам. Иштта хаттар ду. Ламаз хан хилла, тӀаккха хан хилла йолуш стаг новкъа ваьлла-кх. ТӀаккха новкъахь ламаз даста дан йиш юй цо боху. Хан хилла йолуш, шен чуьра араваьлла. Ну, цунна хьолехь, масалан, хан хилла а йолуш, хан тӀекхаьчча, иза шен аслунгахь шен ламазана аравала везаш вара. Шен делкъа ламаз дан а дина, масалан, аравала везаш вара. Амма иза хан хиллехьа, новкъа ваьллехьа, Ӏеламчу наха хӀун олу, и цу и воьдуш йолу меттиг, сафар меттиг елехь, и араволуш йолу меттиг, сафар меттиг елехь, и хӀун бохург ду, масалан, иза гӀалара Хасавюрт воьдуш ву, масалан. ТӀаккха я Махачкала воьдуш ву, и делкъа ламаз хан хилла, и новкъа ваьлла. И тӀаккха шен шахьрера араваьллачул тӀаьхьа, иза гӀалара, оцу гӀала кертара иза араваьллачул тӀаьхьа, шахьрера араваьллачул тӀаьхьа ламаз дац дан тӀеоза йиш йолуш ву иза. Иза гергахь дерг иза ду цигахь, масалан, шен шахьрера араваьллачул тӀаьхьа шен ламаз делкъа а, малхбуза а, тӀеоьзна дац а деш дийр ду цо, валлаху аӀлам. Ламаз хан мел ю дукхаш дуй? Масалан, делкъа ламаз хан. Масалан, делкъа ламаз сахьт даьлча хан хилла. И тӀаккха дан а ца деш, масалан, цхьа 10 минот йисна, я, масалан, хан хилла, новкъа ваьлла-кх иза. ТӀаккха и цунна ламаза ша оцу шахьрера араваллалц шен кхоччуш ламаз дан дезаш ву иза. Шахьрера араваллалц кхоччуш ламаз дан дезаш ву, делкъа ламаз дан дезаш ву иза. Ай шахьрера араволу, масалан, Грозныйра выехать до, цо Аргуне хьакхечи-кх иза. Делкъа ламаз хан дӀаяла яц. Делкъа ламаз хан дӀайолийла дац. Масалан, час 30 Аргуне хьакхечи-кх иза. Аргуне хьакхаьччул тӀаьхьа уже ша сафарехь ма ву иза уже. Иза меттехьа уже шен ламаз дац ца дина тӀеоза йиш йолуш ву иза. То есть, и хӀинца шен оцу меттехь Аргуне хьакхаьччул тӀаьхьа шен остановкехь саца а сеца, масалан, делкъа а, малхбуза а дац ца деш, тӀеоьзна дан йиш йолуш ву иза, валлаху аӀлам. Звук дӀаяьлла те, цхьа вистхуьлуш вац? Вистхуьлуш вацара, хаттарш дуьйцуш вара со. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, цхьа хаттар дара. И суннат ламаз хьо чу кхаьчча, цхьа ах сахьт дицан иштта хилча, хьай чу кхаьчча, фарз ламаз дечу хенахь дан йиш йолуш дуй, или именно и ламаз хан хилча дан дезаш ду? Масал далий? Новкъахь ву, делкъа ламаз хан хилла чу кхаьчча цхьа ах сахьт дисан, молла кхайкхина хилча, ах сахьтехь собар дина чу а кхаьчча, делкъа ламаз дечу хенахь дича хӀумма дац и, дан йиш йолуш дуй, или новкъахь саца а сеца, оцу ах сахьтехь юьстагӀваьлла дан деза ас фарз ламаз деш, хӀунда аьлча новкъахь цхьа догӀа догӀуш хуьлу, кхечу агӀо хуьлу, шийла йолуш, ло долчу меттехь ву со иштта нисделча. Ша ламаз, масалан, хьо делкъа ламаз хан хилла, хьо чу кхаьчча ах сахьт дисна, масалан. Иштта меттехь хьайн делкъа ламаз чу ма кхаьчча, дан йиш йолуш ду, цхьа галдаьлла хӀума дац. Новкъахь дечул а, масалан, ша дича гӀолехь дуй, масалан, дан йиш йолуш ду. Амма суннат ламаза, масалан, делкъа ламаз хан тӀекхаьчча, хьо новкъахь ву. ТӀаккха суннат ламаза, и азан динчул тӀаьхьа дан йиш йолуш ву хьо. Масалан, сахьт дели, азан ди, хьо чу кхаьчча ах сахьт дукха а дисан. И чу кхаччале хьо машина чохь вехаш, ламаз керахь белахь, хьо машина чохь вехаш, хьайн суннаташ деш дӀаваха йиш йолуш ву. Масалан, и суннаташ хьайн дан а дина, цул тӀаьхьа чу ма кхаьчча, фарз ламаз дийр долуш. Я собар дина, хьайн чу ма кхаьчча, суннаташ, фарз а цхьаьна дийр долуш. Иштта, уьшта дан йиш йолуш ду, цхьа галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Ну, хьо сафарера вогӀуш хилча, хьо цхьанхьа сафарера хьан вогӀуш валахь, хьо цхьа гӀала юкъахь хилча, иштта дан мегар дара иза, масалан, тан, да, хӀинца гӀала юкъахь ву хьо, делкъа ламаз хан хилла, хьо чу кхаьчча, минут 20 дисна, масалан, хьайн суннаташ дан йиш йолуш чу воьдуш, масалан. Амма хьо цхьанхьа новкъара сафарера вогӀуш хилча, и сафарера хьо хьайн шахьаре чу кхаччалца, хьо мусафир лоруш ву, хьуна тӀехь суннаташ дац, как бы, да, тӀаккха хьайн цӀа ма кхаьччахьа, тӀаккха уже хьайн суннаташ царний делкъа ламаз дан йиш йолуш ву. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дела реза хуьлда, кхетта. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Иштта хаттар дара сан. Масалан, хьо кеман тӀе цхьана новкъа волуш хилча, оцу тӀехьенчул тӀаьхьа 10-15 минот я ах сахьт хан яьлчул тӀаьхьа ламазан хан хилча, дӀакхаьчча хан тӀехьа хилча, цигахь муха дан деза? Баракаллаху фик. Хьо кеман тӀехиънехьа, масалан, ламаз хан хилла, 10 минот яьлла, или 10 минот яьллачул тӀаьхьа хьо тӀехиъна, ламаз хан хуьлу-кх хьан. ТӀаккха хьан цигахь ши агӀо ю, я, масалан, дӀа ма кхаьччахь, масалан, дӀа а теттина, дӀа ма кхаьччахь, масалан, делкъа а, малхбузара цхьаьна дийр долуш, кема дӀакхаьчча, хӀунда аьлча дукхах долу кеманаш 2-3 сахьтехь, 4 сахьтехь доьлху, тӀаккха цу юкъахьа ши ламаз хан йоьдуш дукха ца хуьлу-кх уьш, но хила-м хуьлу. ТӀаккха, масалан, мергаш ламаз хан дича бен дӀакхочуш дацахь кема, масалан. ТӀаккха иштта меттехьа ахьа хьайга даллачу агӀор дийр ду-кх иза. То есть цу юкъахь цхьа коридорчик елахь, масалан, первый ряд юкъахь, дӀагӀуьттина дан аьтто балахь, дӀагӀуьттина до ахь, масалан, иштта дина вай хийла иза. ТӀаккха я кухни чу вуьту хьо, масалан, кеман чохь иза, стюардесса иза. Кухни олуш цхьа меттиг ю-кх церан цу юкъахь. Цу чохь ламаз дойта аьлла, цигахь ламаз до ахь. Я, масалан, иза важа дан йиш яцахь, тӀаккха хьо вехаш волу хьайн кресло тӀехь, хьо вехачу агӀор охьа а хиъна, ламаз дийр ду-кх, но дита йиш яц хьан иза муха дийча. Кхин цхьа а агӀо бацахь, и последний агӀо иза бу хьан, хьайн кресло тӀехь вехаш а ламаз дийр ду-кх, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахи ва баракатух. Вай урок тӀехь хезнера ма чу со гал ца ваьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ламазаш, иштта риаах ларлуш я цӀахь ца хилча ца до олуш. Цунах лууш дерг хаалахьара суна, маьждигехь хилча деш хилий те цо уьш? Или именно шен чохь бен деш ца хилла те цо уьш? Баракаллаху фик. Суннат ламазаш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чохь деш хилла. Риаанах аьлла хӀума дац цигахь деана, Делан Элчано хӀун аьлла: «لا تجعلوا من بيوتكم قبورا», аьлла Делан Элчано. Шайн цӀеношаха, шайн гӀишлошаха, кешнаш ма дойла аша, аьлла Делан Элчано. Кешнаш ма дойла. Кешнаш хӀунда аьлла цо? Кешнаш кертахь ламаз дан йиш ма яц и. Цундела царах кешнаш ма дойла аша, аьлла цо. И хӀун бохург ду? Церан хьакъ дӀало бохург ду иза. Оцу гӀишлойн хьакъ дӀало. ГӀишло чохь ламаз дан дезаш ду. Суннат, мел кӀезга суннат дан дезаш ду. Фарз ламаза, вайн ма-хаъара, маьждигехь дан дезаш ду, а суннат ламаза чохь дан дезаш ду. Иза аслу ю, иза аслунгахь иштта ду иза. Амма тахана маьждигехь дан йиш ю, дан йиш ю иза. Амма чохь дар гӀоле ду-кх иза. Дукхо ял ю иза чохь дича дуй, суннат ламаз. Фарз ламаз маьждигехь дича ял ю дукхо, суннат ламаза чохь дича дукхо ял ю. Цундела суннат ламаз чохь деш ду. Амма цунах рия ца хилийта кхидерг иза, иза цхьа Ӏалашо хӀума, Ӏалашо ю-кх иза. Тахана, масалан, хьуна тӀехь фарз доцуш долу Ӏибадат ду иза, иза, нахана хьалха дечул чохь дар цхьа шеко яц, гӀолехь ду, валлаху аӀлам. Ас и хӀунда хоьттура делкъа ламазан хьо, и хьалха ши ракаӀат хьо, и суннат ламазан шиъ дан волавелча, делкъа ламазан ца кхуьу хьо оцу жамаӀатан. ДӀабелой, цундела цигахь дан мегий те, маьждигехь дича хӀума дуй те аьлла. Иштта хьал делахь, цхьа а галдаьлла хӀума дац хьуна, ахи. Масалан, маьждиган хьурматан делкъа ламазан хьалха ши ракаӀат ният дина, цхьа суннат чу ма ваьлла дийр ду ахь. ТӀаккха, масалан, хьо маьждиган 10-15 минот дӀаваха везаш хьо валахь, я цара икъамат динчул, азан динчул тӀаьхьа цара хан ца юьтахь, маьждиг чохь суннат даллале хан ца юьтахь, тӀаккха маьждиг чу дӀавахана дар гӀолехь ду, валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда, ахи, баракаллаху фик. И кетӀа йохкуш йолу мусор, хӀораммо шен кевне еза аьлла. Лулахочунна кевне йиллича, мел къалахь хир ду аьлла, хьахор дарий аша боху. Делахь муха дича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулбачу наха, бусулба сага шен лулахочунна зене хила йиш яц аьлла цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъволу бусулба саг ву шуна шен лулахо маьрша витина волу бусулба саг аьлла цо. То бакъволу бусулба сага, иза шен лулахо маьрша вуьтуш верг бен вац аьлла цо. Маьрша ца витахь, я хьо цунна бале ваьллехь, я, масалан, цунна тӀекхуьучу хьо валехь, хьо цунна сий тӀекхуьучу, я цунна цӀено тӀекхуьучу, я цунна латтана тӀекхуьучу хьо валехь, хьуна иза чӀогӀа кхераме ду иза, хӀунда аьлча Делан Элчано дукха дийцина иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Жабраил шена лулахочунна весет деш, весет деш, юха-юха весет деш, и шена моьттинера боху цо, дукха цо весет шена дина оцу лулахочух, и ша шен ирс оьцур ду аьлла моьттинера шена, боху Делан Элчано. Шена ирс оьцур ду аьлла моьттинера шена шен лулахочо шегара. Ткъа и бохург ду, и ларвелахь, цунна хьакъ ларделахь, и цунна дозалла ларделахь бохуш, дукха дийцина шега боху цо Жабраило, Ӏалайхиссалам. Цундела тахана, шен кетӀа а ца кхуьйсуш, я, масалан, я нахана новкъарло еш волу саг вуй, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, даккхийчарах ду аьлла цо нахана новкъа хӀума вахьтиссар. Ткъа доккхачу ийманах дакъа ду аьлла, нехан новкъара хӀума дӀаяккхар. ТӀаккха и вайна, масалан, массарна хууш дерг ду иза. ТӀаккха шен дозан тӀера ара а ваьлла нахана, масалан, цхьа новкъарло еш саг валехь, иза инзаре кхерамехь ву иза. Инзаре боккхачу кхерамехь ву иза, Делан оьгӀазло кӀелахь а ву иза. Цундела и хӀума лардан дезаш ду. Ткъа я некъа тӀе кхисса йиш яц цунна иза, шен лулахочунна, илла билла кхисса йиш яц цунна иза. И некъа тӀе кхисса йиш яц цунна и мусор, масалан. Я, масалан, цхьа новкъа йолуш йолу хӀуманаш, ченаш, нехаш хуьлийла уьш, башхалла яц иза. Я мусорный пакеташ хуьлийла уьш, масалан. Я некъа тӀе кхисса йиш яц цунна уьш, нахана новкъарло ечу агӀор. Я шен лулахочунна илла билла кхисса йиш яц цунна иза, валлаху аӀлам. Абу Халид, малхбуза ламазан хан хилира тӀаккха, оцу кеман тӀехь волуш аса ма аллара, цхьа ах сахьт даьлча, масалан, хьо цу тӀе хьалаваьлла, тӀаккха маьркӀажчунна тӀе уьш ца хилча, цигахь муха хьал лело деза? АллахӀ реза хуьлда. Иштта меттехь шен малхбуза ши ракаӀат фарз ламаз дан деза хьалха ма ваьлла. МаьркӀажан тӀе таттийш яц иза. Ткъа малхбуза ламазан хан хилла цунна кеман тӀе хьалаваьллачул тӀаьхьа, иштта меттехь цо шен малхбуза ши ракаӀат фарз ламаз дийр ду, цо хьалха ма ваьллехь сразу, шен аьтту ма хиллехь, я кема хьал тӀе ма даьллехьа, цу чу шен уже ремень хьадаста, хьалагӀатта, шен аьтту ма баьллехьа, хьалагӀаьттина шен ламаз дан меттиг лахале ламаз дийр ду цо, валлаху аӀлам. Абу Халид, кхин цхьа хаттар дара сан. Малхбузчун хьалхарий или тӀаьхьара дара те, точно даг ца догӀу суна. МаьркӀажа хьалхарий, иштта наггахь деш цхьа суннат ламаз ду олуш хезира суна цаьршинна хьалхара. Баракаллаху фик. Иза долуш ду Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, Ӏелигара деана хьадис ду. من صلى قبل العصر أربعا، رحم الله المرء صلى قبل العصر أربعا, аьлла цо. АллахӀ сийлахь волчу АллахӀ Дала гечдойла малхбуза ламазан хьалхара диъ ракаӀат суннат дина волу сагана, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза цо наггахь деш хилла аьлла деана иза. Наггахь деш хилла аьлла деана иза, Ӏилманчаша олу, хьайн дахарехь цхьаъ оцу дича, оцу доьӀан юкъе гӀур ву хьо олу. Делан Элчан доьӀан юкъе гӀур ву хьо. Иштта маьркӀажа ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз ду. Азан динчул тӀаьхьа. Ткъа иза наггахь деш хилла суннат ду. Ткъа делкъа ламазан тӀаьхьара шолгӀа долу суннат а ду цу юкъе долуш. Хьалхара диъ ракаӀат ду, тӀаьхьара ши ракаӀат ду, и тӀаьхьара долуш долу, и шолгӀа долу ши ракаӀат ду, иза наггахь деш хилла аьлла ду, массо а хенахь деш ца хилла. ТӀаккха иза непостоянный суннаташ олу царах, массо а хенахь деш ца хилла суннаташ. Иза делкъа ламазан тӀаьхьа цхьаъ, малхбуза хьалхара ши ламаз, и маьркӀажа ламазан хьалхара цхьа ламаз. И уьш массо а хенахь деш ца хилла долу суннаташ ду уьш, наггахь дан йиш йолуш ду хьан, я дахарехь цхьаъ оцу дича кхочуш хуьлуш ду, валлаху аӀлам. Ялсамани чохь муьлхачу меттехь къамел деш хир ду адамаш, боху кхо. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь, ялсамани чохь именно цигахь вовшах цара къамел дийр долу меттиг. И муьлхачу меттехь ю аьлла билгал дина дац, амма ша аслунгахь ялсамани чохь муьлхачу меттехь къамел деш хир ду, вовшаха зерате боьлхуш хир бу, вовшаха вистхуьлуш хир бу, къамел деш хир бу, и Дала Къуръан чохь вовшах бирзина а болуш, дӀатевжина а болуш, цара къамел дийр ду, ялсамани чохь аьлла Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза, иза ялсамани чохь хир дуй вайна хууш ду, и муьлхачу меттехь ду, я цхьа определённый меттиг ю уьш вовшах кхеташ аьлла, Аллаху аӀлам, билгал вайна дуьйцуш хӀума дац. Абу Халид, аттахь доьшучу хенахь и пӀелг ластабарах лаьцна цунах хӀун эр дара? Баракаллаху фик. Аттахь доьшучу хенахь пӀелг ластабар Делан Элчане деана ду, алейхиссалату вассалам. Цо كان يحركه аьлла. Цо пӀелг меттах боьгӀар аьлла. И пӀелг меттах бегӀар барам буй, цу тӀехь Ӏилманчашна юкъахь къовсам бу цхьаболчара иштта. Масалан, ШафиӀи мазхӀабехь иштта Ӏуьллуш хуьлу иза, юха аттахь, шахӀадат доьшучу хенахь хьалаайбо иза, масалан, цул тӀаьхьа юха бохуьйту. ТӀаккха цхьадолчу мазхӀабашкахь иштта лелаш хуьлу иза, иштта мелла чӀогӀа лелаш. ТӀаккха Ӏилманчу наха хӀинца и массо а мазхӀабе хьажа а хьаьжна, дуста а дуьстина, и мел долу хьадис талла а теллина, олуш дерг, хьахош дерг хӀун ду, иза латтабар мелла чӀогӀа ду, амма и латточу хенахь меллаша меттах буьйху, а генарчунна хьаьжча гур доцуш, иштта меттах бегӀар. Иза мелла чӀогӀа ду олу Ӏилманчу наха, суннатехь деанарг, валлаху аӀлам. Абу Халид, хезаш вуй со? Хезаш ву. Абу Халид, иштта хаттар дара сан. ХӀинца, масала, цӀахь, оцу цхьана юьртара гӀала воьдуш по 90 километров хуьлу, тӀаккха мусафир хуьлуш ву, соответственно. Цхьана сахьтехь иштта дӀакхуьу хьо цига. Ас кхечу гӀалашкахьа, Россия пачхьалкхехь, ХӀинца хуьлу хьо через городской транспорт, метро хуьлийла, автобус тӀехь хуьлийла, хьо балха воьдуш, 2 сахьтехь сов некъ бан беза-кх хьан. Но хьо километраш юставаьлча, 20-30 километр бен ца хуьлу-кх. Ткъа иштта хьокъехь хьо мусафир хуьлу я ца хуьлу? То есть цӀахь ахь беш болу 90 километр некъ цхьана сахьтехь дӀакхуьу хьо, мусафир хуьлуш хьо. Кхечу Россин пачхьалкхашкахь, кхечу городашкахь 2-3 сахьтехь бу ахь некъ, ну, километраж 30, 40, кхин ца хуьлу-кх цигахь. Ткъа иштта хенан царна, иштта билгалдина хӀума дан а дуй мусафир хуьлу аьлла. Километраж вернее. Баракаллаху фик. И дукха болу Ӏилманчаша хьахдина, мазхӀабашкахь хьахдинарг километраш царна ду. Цара и километраш хьалхалора заман царна юьстина ю цара, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ден-буьйсий доккхуш болу некъ бу-кх цара хьахбинарг. Ден-буьйсий доккхуш, то есть 24 часа беш болу некъ буй. Иза та дукха болу Ӏилманчаша, и 84, 83, 85, цу юкъахь бу-кх Ӏилманчаша хьеха, 87 там. Тайп-тайпана ю-кх уьш. Но иза 80 с чем-то бу-кх иза дукха болу Ӏилманчаша хьехадинарг. ТӀаккха иза, например, 85, 84 километр, масалан, иза кхочуш балахь, иза сафар хуьлу, иза кхочуш бацахь, сафар ца хуьлу олу цара. Иза хьалхалора цара шайн хан йойуш йолу, сафарна йойуш йолу хан юй, или йолуш хила йолу хан, и ю цара леринарг. ТӀаккха, амма цхьаьнца билггал хьан километраш царна дан деза я хенца дан деза аьлла цхьа билггал сецна хӀума а дац. ТӀаккха хенца царна хьахдинарг ден-буьйсий ду, километраш царна Ӏилманчаша цу хенахь йоккхуш хила йолу километраш, масалан, 85 и 84 аьлла. ТӀаккха, соответственно, иза дукха болчара аьлла километраш. Амма хӀинца хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏилманчаша хӀун олу, цара километраш царна, цара тидам ца бо, цара нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна олу цара. Нахана юкъахь лелаш долу Ӏурф ду-кх вай цунах. Ӏурфан царна иза цара мусафир лорур велахь, мусафир хуьлу. Масалан, тахана гӀалара Гуьмсе воьдуш волу саг, масалан, 50 километр, иза мусафир лорий Нохчийчохь, масалан, аьлча, ца лору, масалан. Амма гӀалара Хасавюрт воьдуш хилча, цигахь 80 с чем-то километров ю, иза дукха болчара сафар лору или мусафир лору, или хьо хьаша лору цига дӀавахча, масалан. ТӀаккха иштта ду цигахь. Цундела, то есть, цхьаболчара иштта аьлла. То есть нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна. Нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна тахана 20-30 километр мусафир ву аьлла дац, цхьанна дац. Масалан, багӀо. ТӀаккха иза хьо цига цхьана сахьтехь ву, везахь шина сахьтехь ву, гӀалин юкъахь ду-кх иза. То есть это получается внутри города в основном 20-30 километров вообще. Но тахана, масалан, метро царна ву 2 сахьт долу хьан, там, цхьана кольцевой тӀера, вукху кольцевой тӀера вуча, 2 сахьт долу хьан, но иза внутри города ду-кх. Цундела цхьаммо мусафир ву эр дац иштта меттехь. Цунах дукха болу Ӏилманчу наха хьахдина километраш ю, цу тӀе тевжича мелла гӀолехь ду, хӀунда аьлча иза дукха йолчу меттехь лелаш дерг хуьлу-кх иза. Хьо дӀахьаьжча дукха меттигашкахь лелаш дерг иза хуьлу, валлаху аӀлам. То есть сиха вахар, кӀезиг вахар, иза цигахь, масалан, кеманца ма вуьту 2000 километров за 2 часа, масалан. ТӀаккха хьо метро царна 20 километров вуьту за 2 часа, масалан. Ткъа цундела иза цигахь барам хӀун бу, барам иза сафар хилар ду. Валлаху аӀлам. Ахьа цу гӀалара араволуш хилча, хуьлий сафарехь, хьадийцар, хьайн Москвара ву, к примеру, араволуш, хьо Подмосковье воьдуш, загороде воьдуш ву хьо, тоже цхьа 2-3 сахьтехь некъ бу, ну, километраж юьсса цигахь 40, иштта кхин ца хуьлу-кх цига, 30 хуьлийла. Цу гӀалара хьо араволуш хилча, хуьлий хьо тӀаккха? Ну, факт яц иза, именно гӀалара араволуш, масалан, хьо гӀалара Аргуне воьдуш, хьо мусафир ма ца хуьлий, тоже 20-30 километров ю, масалан. Хьо гӀалара Аргуне воьдуш, мусафир ма ца хуьлий хьо, я гӀалара Гуьмсе воьдуш а ца хуьлу мусафир. 50 километр йолуш, масалан. Цунах иза цигахь нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна хьаьжча гӀоле хир ду цигахь. Ткъа хӀинца, масалан, хьо Подмосковье 20 километров беа, хьо цига 2 сахьтехь ву иза. Ткъа хьо в одной стороне Москвы Ӏаш ву, а иза Подмосковье в другой стороне Москвы, конца города ю. Ткъа хьо цига 2 сахьтехь ву иза, соответственно, иза, ну, хьо мусафир лору ма вац, цхьаммо цига ван, масалан, 20 километров от Москвы. Всё, кхетта со, иштта юкъахь ца кхетамаш бара, накъостий, вацун. Да, километраш царна ларар мелла чӀогӀа ду цига, имеется в виду, дукха болу Ӏилманчу наха аьлларг ду иза, масалан, 85 километров, масалан. Дукха болу Ӏилманчу наха хьахдинарг ду иза, мелла чӀогӀа дерг ду иза, валлаху аӀлам. Мегаш ду, АллахӀ реза хуьлда, Дала шен дӀа. Ва алейкум ассалам. Хорошо. ХӀаъ, хорошо. Ассаламу алейкум. Аьлла салам, машалла, хьовсийт ду Казахстане. Казахстане саламаш хьакхаьчча, ахь куьг ийда цхьа сахьт ду. Салам, машалла. Хьа ца еллаш вац фаран. Дала аьтту бойла массо а дикачу хӀуманна тӀехь. Дала тӀехь беркате йойла. Амин. Джазакаллаху хайран, баракаллаху фик, ахсаналлаху илайк. Дала диканца. Всё, марша кхойла, кхойла. Давай. Оццул куьг ийна хьан ма вуй, цхьа хаттар ца деш. Валлахь, суна цхьа, со ладугӀуш Ӏаш вара, хӀун хаттар дийр ду. Ларвала веза бохург яц. Дала аьтту бойла. ТӀаьхьо хӀорш чу вер ву Дала мукъалахь. ХӀокху хан ял де олу сахьт ду. Де делла шу. Дукха дин мис. Салам алейкум. Баракаллаху фик. А хӀута вайн, иншаллах, тӀом бан мега. Цхьа сахьт, ах сахьт дӀадаьлла вай эфир ючу. Алла реза хуьлийла шуна, джазакумуллаху хайран, баракаллаху фикум. Боччохь хаттар ду мехчу вац, дац? Цхьа ду. Дадиш. Салам алейкум ва рахматуллах. Хаттар иштта ду боху, шен цӀахь ша ламаз деш хилча, массо а ламаз тӀехь къамат дан дезий? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша ламаза, муьлхха фарз ламаза дечу хенахь къамат дар суннат ду. Къамат дар суннат ду, масалан, азан дар уже фарз кифая ду, вайн ма-хаъара. ШахӀрехь деш хилахь, хӀунда тӀехь дац иза. Амма икъамата хӀора фарз ламаза дӀадоьртучу хенахь дар суннат ду, сецца чӀагӀдина, валлаху аӀлам. Абу Халид, цхьа хаттар дан мегар дарий? Мегар ду. ХӀинца цхьаболу нах хуьлу-кх, кхеташ бу уьш, хаьа царна, иштта арме дӀабигна хуьлу-кх уьш. Шаьш дӀабигна хиларе терра, иштта цигахь Ӏа а Ӏой шайн служить дой уже, хьан боху уьш, нехан хьукм муха хуьлу те? Делахь церан хьукм нуьцкъала бигна бацахь, хьукм, арми долуш долу хьукм хуьлу церан. Башхалла яц, нуьцкъала вигна воцург кхечанхьа цхьанне бехказло яц. Нуьцкъала иза вигнехь, цунна, иншаллахӀ, Далла гергахь бехказло хир ю цунна. Амма нуьцкъала вигна а вацахь, иза цигахь, я, масалан, дӀавигна цара иза, но цул тӀаьхьа цигахь шен, масалан, цхьа больничный эцна, кхидерг эцна, масалан, цӀа ван йиш йолуш, цӀа вахьаш веза иза. Вуьшта шен лаам болуш дӀаваханехь, цунна бехказло хир яц, цунна арми долуш долу хьукм хир ду цунна, валлаху аӀлам. Иза кӀезиг хеташ Ӏаш валахь цигахь, масалан, керста арми юкъахь хьийра. Цигара вадалуш валахь, ведда, иштта цхьа хӀума дан дезаш вац-кх цига, ваций, нуьцкъала дӀавигнехь? Ну, шен вада йиш йолуш валахь, ма дера. Вада везаш ву, кӀелхьарвала везаш ву, дӀаваха везаш ву, цига ца ваха, махкара вала а йиш йолуш. Иза муха дийча динах вохош, бусулба стаг динах вохош хӀума дай, иза цундела муха дийча цу хӀуманах ларвала везаш ву бусулба стаг. Шен ма хуьлу цу юкъе ца ваха, цу юкъе ваханехь дӀавала, хӀуъа агӀо везаш ву иза тахана. Шен аьтто берг дуй, тахана керста арми юкъахь саца йиш йолуш вац бусулба стаг, шен аьтто мел бу. Кхетам, Аллах реза хуьлда. Абу Халид, хезий со? Хезна, ахи. ХӀокху Европехь, да, молла кхайкхаш хезаш вац, тӀаккха чохь айса молла кхайкха веза, везий ламаз далле, хӀора фарз ламаз далле? Кхо молла кхайкхаш вацахь, масалан, шахьарехь, хьо волчу шахьарехь молла кхайкхаш вацахь. Фарз кифая ма дуй, иза цхьаммо кхайкха везаш ду-кх иза, масалан, цхьана шахьарехь, бусулба нах болчу меттехь. Я со хьуна хезаш вацахь, я кхойкхуш хезаш вацахь, тӀаккха азан хан ма хиллехь, азан дар гӀоле хир ду, цхьа шеко йоцуш. ХӀора азан. Абу Халид, ахьа хӀинца и фарз ламаз маьждигехь дан деза бохуш, и дийцина ламаз, и рузба ламаз дарий ахьа дийцинарг, фарз ламаз маьждигехь дан деза боху? Да, цара фарз ламаз дара аса дийцинарг. Фарз ламаз дукхахболу Ӏеламнаха ваджиб ду олу, маьждигехь дар, боьрша стагана. Хилла ваьлла волу боьрша стагана. ТӀаккха шен аьтту балехьа, и цунна тӀекхоччехь далехьа, я хьабина болу кхайкхам, цара хӀун олу цунна, барам муха бу иза хьуна ваджиб хуьлуш тӀедугӀуш, хьуна хьабеш болу кхайкхам хазар ду, хьабеш болу кхайкхам хазар ду, иза, ну, то есть хьо тӀекхачалуш, я дукха 10 минотехь дӀавахча, масалан, то есть азан хьадеш хьуна хезаш делахь цу маьждигера, цунна жоп далар ваджиб ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе а веана, цхьа воккха стаг хеттина цуьнга: «Я РасулаллахӀ, бехказло ву шена», аьлла, маьждигехь ламаз ца дан. БӀаьрзе вара ша. И цига маьждиге ша дӀавига саг а вацара шен аьлла. ТӀаккха Делан Элчано елла-кх цунна бехказло. Яла а елла, иза юхавирзина дӀавоьдуш волчу Делан Элчано аьлла-кх цунна: хьайна беш болу кхайкхам хезий хьуна? То есть азан хезий хьуна, Аллаху акбар, хьаййа Ӏала салах олуш хезий хьуна? Кхайкхам ма бу иза, хьаййа Ӏала салах боху, ламазе хьадуьйла боху. ТӀаккха хьаййа Ӏала салах олуш хезий хьуна аьлла цо, хеза аьлла шена, тӀаккха хьан бехказло яц хьуна аьлла цо. Хьавола маьждиге аьлла. БӀаьрзе волуш аьлла. Цунах иза хьуна хезаш хилча, и азан хьуна хезаш хилча, цига жоп дала дезаш ву. Амма хьуна хезаш дацахь, генахь далахь, хезаш доцуш хьуна генахь иза далахь, масалан, там, не знаю, 5 километр, 10 километр дехьа, хьуна хезаш дацахь, тӀаккха уже чохь дан йиш йолуш ву. Хатта. ТӀаккха кху тӀехь, иншааллахӀ, тоам бийр бу. АллахӀ реза хуьлийла шуна, джазакумуллаху хайран, шен дуьхьа дойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Кху тӀехь вай эфир дӀаерзо. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.